Esta dushi, no, pa nos por alabá Dios den su naturalesa ku El a krea. Fantástiko, tremendo. Ami ta bo amiga Soti Smith. Manera tur anochi nos ke wèlkòm bo kalurosamente. Un abraso duru duru, un sunchi te na bo kas einanan, pa bo sa ku realmente nos ta apresiá ku kada anochi atrobe Bo ta huntu ku nos, tantu riba ATS TV, nos televishon, i tambe nos radio, ainda tin speransa. Anto no lubida riba dushi i saludabel. Like e page, paso riba e Facebook bo ta wèlkòm tur anochi tambe pa partisipá di e presioso programa aki. Bendishoná! Ketu bai nos ta keda kòrda bo riba e detayesnan. Nos ke kòrda bo ku nos ta apresiá hopi pa bo bira un parti di nos chat group, pa bo por pidi orashon, pa nos por resa pa bo. Kualkier sea, m'a mira orashonnan hopi urgente riba e chat group. Sí, mi tambe ta subi. Anto tin sigur ku tin tres grupo ta orando pa bo. Nos tin un grupo ayaná na Terneuzen, Hulanda, nos tin akinan Ministerio Copa di Fe, tambe nos tin un otro iglesia mas masha dediká ku lo ta hasiendo orashon pa bosnan, mi kerido rumannan. Asina ta, no duda di hasi bo petishon di orashon. Awe nochi, Manera tur anochi bo tepnan t'ei. Bo sa e tepnan ku nos a bisa bo traha bo booklet. Nit nan na otro pa na final bo tin bo kosnan ku bo por bai bo salud kuné. Nos ta den tempu di pandemia etcetera. Bo tin ku subi bo weerstand, bo sistema imunologiko. Anto p'esei nos ta sirbi bo den esaki tambe. Pues tuma bo notanan. Nos ta bai pa Un tep mas awenochi. Tuma bon nota di dje. Promé ku nos sigui awenochi, nos kerido oudiensia i televidentenan, laga nos ban na e trono di grasia pa un palabra di orashon. I nos ta resa. Nos bon Dios i Tata Selestial, awenochi nos ta bini na bo trono di grasia, pasobra nos sabi ku einan, o Dios, nos ta haña konsuelo, nos ta haña pas, nos ta haña refugio, nos ta haña pordon pa nos pikánan i nos transgreshonnan. Laba nos, o Señor, fo'i pia te kabes. No laga ningun maldishon, ningun maldat, ningun bisio por poderá di nos mente, pero permití ku nos por ta limpi, labá i limpiá den e sanger di Kristu pa nos por bini Bo dilanti. Nos ruman Steven tambe Tuma control di dje completamente, o Señor. Cada plataforma y e facilidadnan, cada waya, cada stekker, o Dios, nos ta roga na Bo cu awenochi e mensahe aki por yega clear, manera un spada di dos fila, Señor, e por touch y penetra y papia arepentimentu y conbertimentu na curason di cada un cu ta bay ta participando den e programa aki, o mi Dios. Danki nos ta gradici Bo. Danki nos ta alabá Bo den e nòmber glorioso, halsá i glorifiká di Kristu Hesus, nos Dios i nos Salbador. Amèn i amèn. Ba mira e kos no por bai sin orashon. Semper bai orashon e rosea di nos alma. Sentá ku awe meinta E resepta ku nos a prepará. E ta na bista ira Yandy? E ta na bista? Ok, great, tremendo, fantástiko. I nos ta ban e ora ei pa nos ban kuminsá ku nos reseta. Manera nos a bisa bo, ta un balchi trahá di bròkoli, bloemkool. Bloemkool ta yen di fibra, hopi fibra bon pa bai af, e ta yen di proteina pa bo wesu i pa bo muskulonan por ta fuerte, e tin den dje vitamina A, vitamina C, vitamina E, vitamina K i tambe vitamina P, hopi nesesario den e tempu di grip i pandemia ku nos ta biba aki, i e ta duna bo kalki pa bo wesunan. selenium i tambe magnesium. Hopi hende ta bisa ku e produkto aki, e broccoli aki ta duna bo gas. E por sosodé. Mas informashon tokante di e di e broccoli aki, e ta un berdura crucífero. E ta famia di broccoli, bo e mes ta broccoli, e ta famia di Brusselsspruitjes, e ta famia di nasi goreng, spruitjes. Kolo, kale, tambe ku ta un tremendo berdura yen di nutrientenan. Sí, kale ta gewoon un berdura rei. Anto tambe e collard greensnan, e bonchi bèrdenan, tur e berdura bèrdenan di blachi, ku ta un tiki manera bo sa, un tiki zuur zoet leu asina ya, nos ta yama nan vegan, vegan cruciferous veggies. Si berduranan crucifero. Nos ta siña bo e kosnan ya bo tin un idea tambe di lokual bo ta kome. Pues esei nos ta bai pa nos prepará awe mahinta. Na promé lugá mi ke mustra bo e ora ei bo bo broccoli pa bo sabi. Wow, nos broccoli a keda paden Rayem di mi ta kere ku lo bo tin ku yuda mi. E ta den e ta den un un konchi di glas, un tiki haltu asina aki, bo ta haña e broccoli pone riba mesa. Nos mester di dje. Sí, nos mester di dje. Si Dios kompañá bo pa bo pèrdè, Rayendi. Ah, Dios kompañá Rayendi p'e no pèrdè, riba e mesa einan e ta haña e broccoli. Bon, nos ta ban kuminsá, pendiente di e broccoli, nos ta ban kuminsá ku e ingredientenan ku nos ta bai tin mester pa nos pone den e balchi di broccoli aki. Na promé lugá nos mester di e broccoli, ta na kaminda, skibi bo kosnan tende, pasobra hopi bia e hendenan ta yama mi, nan ta bolbe puntra mi, Pero e punto ta, unico cos cu mi por bisa bo bay bek na e video of skibi bo cosnan hopi bon Rayandy. Ata nos broccoli aki. Esaki ta nos broccoli. Si Rayandy bo ta cera e porta pa mi? Si. Esaki ta e broccoli. Con e broccoli aki a yega na e situacion ke ta aki. Nos a steam e. Nos a steam e broccoli, nos a corta e broccoli na dou dou, nos a steam e, no echt herebé, pa e no plama fe otro. Pasobra ke plama fe otro, e ta bira hopi dificil pa bo por traha balchi cune. Pues nos a steam e op manera un dies minuut asina aki, no ta bo cos. Anto despues di esey, Kon bo ta hasi sa si bo bròkoli ta kla pa bo bai traha kuné? Bo ta kue un fòrki anto bo ta hink'é te den dje ora e ta riba stof ainda. Si bo fòrki pasa bai te abou ta nifiká ku bo bròkoli ta moli sufisiente, pero riba su kurpa. Ok? Anto despues loke ami a hasi tiende ta machik'é. Bo sa? Komo machik'é, machik'é, machik'é den ta yo, pero ami a disidí Ku mi ta pone den food processor. Mi a pone den food processor anto mi a chunk e. Ke mi ami ta tene e konopi. Tene e konopi pa bo no lag'é bai garna bira nada. Pasobra euri tampoko e balchi no ta para riba su kurpa. Para bon e balchi mester para riba su kurpa. Mi a chunk e, chunk e, pone man kita, pone man kita. Anto te ora ku mi a hañ'é asina aki. Wak kon su su konteksto ta. E ta ègt, e ta ègt kibrá, kibrá, kibrá chikitu. Hopi importante pa e ta kibrá chikitu. Tin hende no ta gusta pa haña e, e, bo sa, e pida grandinan den nan boka. Hopi importante pa e ta chikitu, chikitu, di manera ku bo por traha bo balchi di un forma fásil. Pues esaki ta e bròkoli. Bròkoli no, bloemkool. Sí, bo bloemkool ta kla. Kuantu di e bloemkool bo tin mester? Tin akinan tres kopi. Tres kopi di e bloemkool tin aki den. Tres kopi. Mi a splika bo kaba kiko nos a hasi kuné. Awor nos ta ban menshoná e ingredientenan ku bo ta bai tin mester pa bo prepará e balchi di bloemkool aki. Mi ta bai na un parti ku mi a yega di bisa bo di dje, mi no sa ku bo ta kòrda. Mi a keda di siña bo kon pa bo por traha kon pa bo por traha un remplasante di webu ku linasa. Esaki ta linasa. Esaki ta linasa, ok. Esaki ta linasa. E simia maronnan aki ku antes nos tabata basha den awa anto nos tabata bebe pa freska. Kiko m'a hasi ku e linasa aki? E linasa aki Ma kente un tiki asina den panchi, gewoon toast'é, un tiki asina, relámpago, un minuut, pasobra tampoco simia masha chiki nan ta kima lié. Anto despues di esei, m'a hinka nan den blender, m'a hinka nan den blender, pasobra ta remplasante di webu mi ta bai traha. E kos ta interesante awe meinta. Anto ora ku bo ponele den e blender, e ta bira asina aki. Wak kon e ta bira aki. E ta bira manera un puiru. Esaki ta e linasa di blendu den blender, e simianan. Ok. Anto, mi ta bai bisti mi handschoen, ya nos ta keda netjes na e parti higiéniko. Sí, anto awor mi a, mi ta bai siña bo kon pa bo traha bo webu ku linasa. Dikon? Pasobra webu tin hopi kolesteròl i webu ta pasando den hopi prosesonan kímiko oyendia ku ami lo no rekomendá bo webu, sigur no, si bo ke evitá vèt den bo adernan, si bo ke evitá asuntu di kolesteròl, etcetera. Si bo ke keda vegan of bo ke bai vegetariano, ya, vegetariano ta usa un tiki webu, un tiki lechi baka, etcetera, nan ta usa manteka, algun di nan ta usa keshi tambe. Pero si bo ke ègt paga tinu riba loke bo ta kome, laga nos ban saka e webu afó, ban remplas'é ku linasa. E linasa aki, kon bo ta bai traha, kon bo ta bai traha remplasante di webu kuné? Pa kada kuchara di linasa, pa kada kuchara di linasa, mi ta bai trae awor aki pa bo mira ta kon. Pa kada kuchara di linasa, ok, laga mi pone e salu aki nan. Pa kada kuchara di linasa, mi ta bai saka un kuchara di linasa. Pa kada kuchara di linasa, ok, nos ta pone linasa aki den. Pa kada kuchara di linasa, mi ta ripiti, bo ta pone tres kuchara di awa. Unu, dos, tres. Ok? Esaki ta pa, esaki ta reemplasa un webu. Bo comprende mi bon? Ke men tres cuchara di awa i un cuchara di linasa mezcla ta un webu, ta un reemplasante di webu. Pero naturalmente pa e tres cupnan di broccoli aki mi mester di mas cu un webu. Ta transforma ma transforma e receta. Ke men eigenlijk e ta pidi tres webu. Pakiko e webu ta sirbi? Pa tene e balchi huntu p'e no plama. Pakiko e linasa ta sirbi? Komo un remplasante di e webu. Pakiko? Pa e pa e balchi no plama. Dus e linasa ta bai tene huntu. Anto nos a traha un remplasante di webu kuné. Ora bo traha bo remplasante di webu, ku bo dreie, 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 e ta keda gewoon asina aki, bo ta mira e ta awa, bo ta bisa ai ki webu so, djis ku ei ta parse ni un webu, ku ei ta manera awa ku djos akiko. Pero ora bo pone den ijskast, bo ta ponele den ijskast un djesinku minuut asina. Ora bo ora bo kabi traha bo meskla, tres kuchara di awa, un kuchara di linasa, bo ta pone den frishider. Ok, ban pone ku bo a pone den frishider. Bo a lag'é djesinku minuut. Awor mi ta bai mustra bo kon e tekstura a kambia. Wak kon e ta awor aki. Pa mira kila bira len. Awor si el bira len. Awor si en ta manera e tabata. Pasobra e intencion ta pa e bira len. Wak e ta taki. Gewoon awa awa. Pero awor e no ta awa awa mas. Awor e ta. E ta lei. E ta diki manera sente bibu, pero e ta lei. Dus e ta imitá e webu hopi. Anto linasa ta yen di proteina. Omega tres, ku ta hopi bon pa bo adernan. Un sinfin di nutrientonan tin den linasa i chia. E proseso ku mi a siña bo aki, bo por hasié ku chia tambe. Kon pa bo traha bo remplasante di webu ku chia òf linasa. Oke? Bon. Dus, esaki si bo tin ku kòrda, mi tin ku traha tres bia esaki. Tres bia. Ya bo tin ku pone ori diesinku kuchara di awa, tres kuchara di linasa. Bo haña tres webu. Ta djis un rekensommetje. Oke? Bon. Ora ku bo kaba di hasi esaki, pone un banda einan. Awor nos ta bai pa e otro ingredientenan. Akinan Mi tin tres konofló machiká. Bo mester di tro machiká òf bo por usa tambe Un kuchara di konofló na puiru. Ok, atel aki. Bo ta pone den dje dos kuchara di peterselie. Ami tin gewoon sèldu. Semper bo por usa loke bo tin. No laga bo kuminda tin ku bai fayit pasobra tin sierto kos ku no tin. Purba remplasá bo kosnan. Esei ta e arte di un bon ama di kas. Sí, mi tin sèldu, dos kuchara di sèldu. Tambe ta bai aki nana. Ok. Kiko mas mi mester? Mi mester di un theelepel di oregano. Bo por usa oregano fresku tambe. Atel aki. Bo mester di un theelepel di salu. Esaki ta salu di Himalaya. Ok. Anto esaki, ku bo ta mira tiki asina aki, esaki ta cayenne, esaki ta aichi, pa dun'é un smaak un tiki pittig. Cayenne ta hopi bon. Cayenne ora ku bo tin será e pechu, ora bo nanishi ta será, ora bo tin mal sirkulashon, cayenne bou di bo lenga ta hopi bon. E ta habri bo sistema di sirkulashon, anto e ta hasi bo sanger ménos diki. Cayenne ta tremendo. Den nos kushina mes hopi bia nos tin nos remedinan. Anto nos tin tambe esaki ku ta paneermeel. Esaki ta paneermeel. Si bo tin pan bruin na kas, bo por toast'é, batié den food processor tambe bo mes por traha bo paneermeel. Esaki ta paneermeel ku nos ta bai usa aki ratu pa nos pone nos balchinan, pa nos lora nos balchinan den dje. Dus nos ta pone akinan. Esaki ta opshonal si bo ke. Esaki ta un keshi vegetariano. E yama Go Veggie. E ta un keshi vegetariano ku bo por usa pa bo enrikesé bo balchi kuné. Bo a yegi traé kuné e hendenan a gosa, nan a gusta mashá. Ok, esaki e ta. E ta ègt granulá. Granulá e ta. Bon, ok, nos ta ban, nos ta ban pone nos meskla. Nos ta ban traha nos meskla. Nos ta ban traha nos meskla. Ok, nos ta pone tur nos ingredientenan. Nos ta pone nos selder of peterselie of cilantro tambe si bo tin. Nos ta pone nos konofló. Nos ta pone nos konofló. Nos a dreie, laga tur e kosnan akomodá den dje. Nos tin nos oregano, tambe nos ta pone. Ey, semper kushiná kontentu. Kushiná kontentu, no kushiná fadá. Pasobra si no bo kuminda ta sali fadá. Bo kuminda ta sali dushi. Ok. Nos tin e salu. Ami ta usa Himalayan salt of salu di laman. Por fabor, no e salu te muchu muhe ku e paraplu pasobra esei ta un salu yen di sodium ku ta manda bo preshon sky high. E salu nos ta strooi bon riba henter e meskla. Nos ta strooi riba henter e meskla. Anto, ya, naturalmente nos mester di nos Nos mester di nos. Awor, esaki sí, mi tin e produkto final pa aki ratu bo por mir'ele. Pero punto ta, punto ta, mi ta bai usa esaki, mi ta bai usa esaya. Punto ta sí ku manera esaki ta resien traha, dus e remplasante di webu ku nos a traha ku linasa. Mi ta bai usa e awe meinta. Mi ta bai us'ele, ainda e no a bira e e e lijn, e baba. Pero mi ta bai bash'é den dje, anto mi ta laga henter e meskla para un ratu pa e linasa zet uit bira baba den e meskla mes. Mi ta rekomendá abo si pa hasi esei, mehor dicho, lag'é djesinku minüt den ijskast. Ok, nos ta basha nos linasa ku ta remplasante di nos webu. Eigenlijk mi mester di tres mas, dos mas dje esakinan. Esaki ta unu, falta un mas i unu mas. So nos a bisa ku ta tres webu e reseta aki ta pidi. No lubida pa bo no brua. Ok, nos ta meskla, nos ta meskla, nos ta meskla, nos ta meskla. Awor, nos ta bai agregá un kos mas. Nos ta bai agregá e keshi. Awor nos ta bai agregá e keshi. Nos ta bai agregá e keshi. Wak ku e meskla ta keda aki. Nos ta ban agregá e keshi. Kuantu, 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 kuantu keshi bo ke pone, mi kerida amiga, mi kerido amigu? E ta keda na bo. Segun bo ta pone, bo ta smake. Ami ta bai pone tres kuchara. Unu, dos, Tres. Pone tres cuchara di nos keshi vegetariano. Anto, nos ta sigui mezcla. Awor mi ta bai traha cu mi man un tiki, bo? Pasobra e forki no ta haci e cos manera nos ke. Ok. Nos ta mans'é un poco. Nos ta mans'é. Ora ta nos balchi di brokoli. Wak bai Rayendi, te bai laga bo purba. Rayendi, bo sa come vegetariano of vegan? Masha poco. Masha poco, no? Siman pasca, siman pasa bo a scapa nos e e antibiotica di Irvin, bo ta E corda? siman ki tambe. E siman ki tambe? Bon ki anto! Ai no! Rayendi di e siman ki tambe ta curi limpi bai. Ai no, ai no, ai no. Mi ta sinti falta di Steven, bo sa? Steven den programa aki mira ki come ta come. Ata cu tin Johnny cake pio. Steve bo ta ei si. Oh mi ta sinti falta mi Steven. Sinti falta mi Steven. Ok ah laga nos pone nos cayenne pa e haya bo sa un tiki petige smaak asina aki. Ok. E cayenne ta manera bo ke. So tin hende ta gusta come cuminda pica. Nan no ke pa e pica prevalece. Pero e pica por ta manera bo sa leu aya den dje. Esey si ta dushi. Ok. Si ta ami so, lo mi a lag'é para un tiki mas anto pa e linasa por zet uit bira lebe lebe den dje. Pero mientras cu nos ta bezig ta demonstra, nos ta ban cune numa asina aki. Mi ta bai pone, mi ta bai pone asina aki. Mi ta bai pone e panermeel aki den, den e tayo, pa nos por traha nos balchinan. Pone bo panermeel den un tayo apart. Nos ta ponele, anto awor nos ta bai forma nos balchinan. Laga nos pue e midi bon ku un kuchara, ya nos no ta un balchi chiki, un balchi grandi. Nos ta pue un kuchara, kuchara bon yen, pa nos traha nos balchi. No bisa mi ku bo por traha un balchi si, Rayendi. Rayendi, bo por traha un balchi? Di bera? Balchi ki bo sa kome? Karni. Balchi karni? Ok, be, awe bo ta siña kon bo kome balchi di bloemkool. Ok, nos ta ponele asina aki den e panermeel. Strooi e panermeel riba dje, tur banda, tur banda, tur banda, asina aki. Ok. Ok. Nos ta hasi, nos ta hasi e balchi muchu bòl, pasobra dor ku nos no ta usa hopi zeta. No lubidá esei. Nos ta usa hopi zeta. Sino ya bo ta bezig ta daña bo salú kaba. So e zeta ei ta bai forma den bo adernan, anto e ta prepará bo pa bo bai sufri di kolesteròl, preshon, suku, Anto, den peor di kasonan, ataka di kurason despues tempu. Ok, esaki ta bo balchi. Wak ku nechi nos a form'el. Anto bo ta pone bo balchinan nechi asina aki den un tayo apart. Ok, si un balchi ku ta kla kaba. Asina aki bo ta forma bo balchi. Nechi no Rayende? Nan mi ta p'e nechi asina. Ok. Unu so, unu so m'a trapa bo mira. So mi ke laga e baba aki di e linasa pa e bai mas mihó den dje. Ya e ta bai habri ku mi ora e ta hasa. Ok, nos ta pone nan aki nan. Anto awor mi ta bai mustra bo e resultado final di e balchinan aki. Bai mustra bo e resultado final. Netjes opruimen, Sofis. Netjes opruimen. Ora bon, si bo tin pregunta semper bai laga nos sa. Si abo sa traha otro tipo di balchi, ku bo ta traha e balchi aki mes pero un otro manera, komunika ku nos. Pasobra nos tambe ta bira riku di abo su informashonnan. Asina ta, huntu nos ta krese i bira Sabí den e kosnan di Señor. Nos kurpa ta tèmpel di Su Spiritu Santu i pa e motibu ei e ke pa nos kome salú, pa nos mente por ta mas kla. Ora nos ta kome hopi produktonan dañino òf produktonan dañino e ta nubla nos mente. Nos no ta komprondé e kosnan di Dios. Nos no komprondé Su Palabra profundamente. Ora nos ta kome manera Señor ke, E ta hasi e milager di un mente kla. Ata e balchinan aki, Rayendi. Aki. Ata e balchinan aki. Rayendi, bo ke purba un? Ai no, Rayendi, asina bo ta rechasá mi balchi? Hombre, nto mi tin un wende kinan pa kome mi balchi. No hay purba un Increíble. tòg. Bo ta purba un? Bin, bin aki, bin aki, bin aki pa bo purbe. Mi ta duna bo djis un pida, Rayendi. Duna bo djis un pida. Como a kibra esaki aki? No, tum'é den bo boka. Bo no ta tum'é den bo boka? Increíbel, e ke a balchi den su man. Ok, Rayena, ate aki. Awor come pa mi mira. Ta sa bon? E ta bon, e dia ta bon. Si Rayena bisa ta bon, e ta bon, pasobra ta come di cuminda vegetariano. Ok, pues asina bo mira con nos a traha nos balchi di bloemkool awe mainta. Trae bo tambe kalke kos laga mi por be, anto asina ke nos ta sigui krese ku nos kumindanan vegetariano, nos ta ban ta alimentando nos kurpanan pa nos alma, nos mente, nos espiritu por ta kada dia mas mihó den e presensia di nos Dios. Nos ta bai laga bo, sa ke tabata Tabata tur loke nos a prepará pa bo awe mainta, un brasa duru, un sunchi kanti bo kara i nan sa ku nos ta stima bo, sa ku nos t'ei pa bo. I e ora a yega pa nos ban alabá, pa nos ban glorifiká nos Dios. E kantika ta intitulá Señales, señalnan ku ta mustra ku nos dushi Hesus ta bini pronto pa bin buska nos. Disfrutá di dje i kant'é huntu ku nos. Hay un gran necesidad de una reforma entre el pueblo de Dios. La condición actual de la iglesia nos induce a preguntar, ¿Es esta una representación correcta de aquel que dio su vida por nosotros? Joyas de los Testimonios, tomo 1, página Dios nos está llamando a una reforma y un revivimiento verdadero. Puedes imaginar cuántos niños hay perdidos en alguna ciudad. Puedes imaginar cuántos ancianos hay olvidados por algún familiar y los abortos que hay en nuestra actualidad y cuántos más habrá, quién les podrá parar, quién les anunciará, quién les predicará que Cristo viene ya. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá. violencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán. Hoy tienes la oportunidad de encontrar la libertad si tu vida le entregas hoy al Señor. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán y los muertos en Cristo resucitarán. Ah, Cristo viene ya. Nos ta ban pidi bo atenshon kordial un biaha mas pa orashon. I na e momentonan aki nos ke pidi nos ruman Marlon pa e por resa un biaha mas, hasi orashon ferviente huntu ku nos i huntu ku bo. Danki ruman Soti, danki p'e pase. Nos ta yama nos televidentenan, nos radioyentenan un bon bini, danki ku bosan a permití nos por drenta den boso kas. Manera nos sa ku tur kos bon ta kuminsá ku Dios, nos ke pidi rumannan kariñosamente pa nos bai kompañá mi den un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos bon Dios, Tata Santo, Tata Eterno, Nos ta gradisí bo, duna bo tur honor i gloria ku bo meresé. Tata di amor, nos ta gradisí bo pa bida ku bo ta duna nos. Danki, Señor Dios, pa bo amor ku bo miserikòrdia ku bo tin pa kada un di nos, Tata. Bo a laga nos komprondé esaki, Tata, dor di manda bo Yu, Kristu Hesus, bin muri pa kada un di nos. Tata, ba duna nos e portunidat awe, Señor Dios, di manda bo sirbidor Steven Cristina, Tata Santu, pa papia na nos, na bo pueblo skuchadó, na nos radioyentenan, Tata Santu, pa papia, pa splika di e situashon di e tempu ku nos ta bibando den dje, Tata Santu. Señor, nos ta pidi Bo pa Bo bendishon'el rikamente, Señor Dios. Bendishoná su famianan tambe, Tata. Kubriel ku Bo sanger ku Bo a drama pa nos, kada un, Señor Dios. Bendishoná nos televidente tambe, nos radioyentenan tambe, Tata Santu. Nos ta gradisí i pidi, huntu ku pordon di nos falta, Tata, nos ta hasiel den nòmber riba tur nòmber, kual ta Kristu Hesus, Nos Señor y Salbador. Amen. Bon bini un bia mas na bo kanal Ainda Tin Speransa. Awe tambe ku e di seis tema ku nos ta bai tin awe. Ya kaba nos a yega na e di seis tema. Asina nos por mira kon rápido tambe tur kos ta kana. Awe dieseis di sèptèmber. Bo sirbidó tambe Steven Cristina tambe pa hiba bo den e tópiko. Manera nos ta mira riba pantaya nos ta mira e tópiko di libertat pa libertinahe, viktoria ta inalkansabel nan di. Ok, nos ta kere agradesí tambe nos ruman tambe pa e tremendo orashon tambe i nos ruman Sotis tambe ku tur dia di nobo nos ta mir'el tambe ta introdusí i habri e programa di un forma speshal. Ok, nos ta bai rápidamente den nos tema pa asina ei den e studio djawe pa Dios por guia nos den dje. Ok, nos tin awe e tópiko manera nos a bisa e kaba di libertat pa libertinahe, viktoria ta inalkansabel nan di. Dus awe nos ta bai studia i mira sierto partinan tambe hopi importante, kisas kosnan ku bo no a yega di wak, kosnan ku bo no a yega di tende. Nos ta ketu bai den nos siman di reivamentu ku e título Lobonan den Iglesia Adventista Kiko Mi Tin Ku Hasi? Ok, esaki manera semper nos ke rekordá pa nos por lesa esaki bon i asina ei nos ta drenta den e topi. Laga nos bai pa e promé parti. E ta bisa asina aki, Kòrda ku Dios ta stima nos. Ok, no lubida esei. E ta stima su pueblo, esta, su iglesia. P'esei, den su amor, semper e ta sali na nos yudansa i kualke piká ku por tin meimei di su pueblo òf apostasia, e ta reprendé esei pa nos por keda den su amor i pa nos por ta salbá den dje. Asina ta manera e versíkulo hopi konosí ku nos konosé tambe den Juan tres dieseis ku ta bisa, Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, El a duna Su úniko Yu pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma por tin bida eterno. Oke, dus Dios no a manda Su Yu den mundu pa kondená mundu, ma pa mundu wòrdu salbá atraves di dje, Juan tres, diesshete. Dus nos ta mira ku Dios ta amor ketu bai. E ta sigui bisa den Revelashon, laga nos pone hasié grandi tambe pa nos por mir'é. E ta sigui bisa asina aki, Revelashon tres, diesocho, e ta bisa, Mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro refiná den kandela pa bo bira riku, i un paña blanku pa bo bisti pa bo bèrgwensa di bo sunú no sali na kla, i un huente pa bo hunta bo wowo kuné pa bo mira. Awor ta bin. Ku mi ta stima, Hesus ta bisa. Ke ta hasi? Mi ta reprendé i disipliná. P'esei, sea ferviente i repentí. Ata, mi ta pará na porta i ta bati, i si un hende tene mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje i lo sena kuné i e ku mi. Ki tremendo Dios ta bisa nos, esun ku e ta stima, e ta reprendé i ta disiplin'é. Ok? Dus aki nos ta mira e reprendementu i disiplina ta bini di Dios. Dor ku piká drenta mundu, dor ku nos a wòrdu afektá ku e vírus di piká, anto p'esei mes den sierto sentidonan òf òf hopi bia nos ta desviá for di Dios i Dios den su amor e ta reprendé nos no pa no no pa malu, Un ta paso e stima nos, no paso e ta kontra nos, no, pasobra realmente e no ke pa nada malu pasa ku nos i tampoko e no ke pa nos bai pèrdí. Ke men, amor di Dios ta hiba hende na repentimentu, manera e teksto ta bisa. Oke, laga nos sigui wak dos Pedro tres nuebe, Señor no ta tarda ku su promesa, Beibel ta bisa nos, Pedro ta bis'é, manera algun tin esaki pa tardansa, ma kiko e tin? Pasenshi. Pakiko? Pa ku nos i no kier pa ningun hende, te ta bin, pa niun hende bai perdí. Awor kiko mas? Pa na, pa, pa tur bin na arepentimentu. Ta nifiká ku Hesus ta bis'é. Pedro ta bis'é. Dikon? Pasobra ta esei ta lokual Dios ta hasi, hiba nos na arepentimentu. Piká a separá nos fo'i Dios, el a hala nos fo'i dje, pero Dios den su amor Dios a traves di Cristo ta reconcilia nos bek cune. Ok, dus Dios den Cristo rekonsiliando mundu ku su mes. Ta p'esei awe Dios ta bi Beibel di nos e tin pasenshi, anto kiko e ta hasi? E ta hiba nos na arepentimentu. Dikon esaki? Pasobra ora nos wak la nos les'el tòg, e ta bisa keda kòrda ku den e promé te ke di tres tema ku nos a trata kuné, diesun, diesdos, diestres di sèptèmber, nos a mustra bíblikamente i tambe pa medio di e testimonio ken realmente ta tras di esaki pa destruí Dios su iglesia realmente. I e apòstel Pablo tambe ta kòrda nos di Efesionan seis ken realmente ta i ta keda nos enemigu. Pues, nos lucha no ta kontra di ningun hende ku a wòrdu menshoná den e seri aki, sino kontra e enemigu i hende ta pèrmití nan mes wòrdu usá dor di enemigu ora ku nan no someté nan mes kompletamente na Dios. P'esei, Dios den su amor ta. Ah, nos tur, no ta nan so, nos tur, iglesia den su plenitut, ok, paso e ta stima nos i no kier pa niun hende bai perdí sino pa nos bini arepentimentu berdadero i finalmente nos por gosa al final di bida eterno. Ke men nada, no tuma nada den e sentido di ta dikon e tema ta asina, ta sana, no, ta Dios den su amor ke salba nos. Ora bo kompará Loke Dios ta bai duna nos al final ku loke nos tin awe no ta di nada di kompará. Ta p'esei mes Hesus a bisa, Wak, el a sufri pa e por gana. Moises di, Wak, mi no ke e kosnan a ku ku Fárao, oke, ta ofresé. Mi ta preferá di sufri ku e pueblo pa mi por gana bida eterno. Ok, dus esei ta e mente dje kristian berdadero. E kristian berdadero su focus no ta riba mundu, e no ta riba e kosnan djaki bou. Dikon? Pasobra e kosnan djaki bou nos ta bai pèrdè nan tòg. Pa bunita ku nan ta, pa sakrifisio ku a tuma pa yega einan, Tòg nos ta bai pèrdè. P'esei Hesus ta bisa nos awe, manera el a bisa e hòmber ku tabata tin e lugá, okey, di, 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 laga nos bisa e negoshi. Anto Hesus a bisa, okey, awe, hende bobo, bo no sa ku awe mes bo bida por wòrdu kitá? Pasobra e hòmber di, Wak, awor mi ta bai rèk mi negoshi. Awor mi ta bai hasi kiko. Hesus di, Awe mes bo bida por wòrdu kitá. Bo a pèrdè tur kos. Otro hende bin gosa. Ta p'esei awe Dios ta bisa, Wak pa bo focus ta riba e kosnan celestial. Ok, ban sigui rapidamente. Dios ta stima nos, esta su pueblo, i tambe esnan ku ainda no a disidí p'e. Ke men ta Beibel ta kla, Beibel ta e buki di amor. E buki aki ku nos ta mira ta e karta di amor di Dios. Dios konkistando su pueblo bes tras bes. Dios ta mustra nos su amor i su fidelidat, su miserikòrdia. Wak e ta bisa, wak wak riba e screen. E ta bisa Dios ta stima nos i su pueblo. Juan tres dieseis, manera nos a les'é kaba hoi, ku Dios a stima mundu asina tantu, e no ke kondená sino e ke salba mundu. E ta esei ta su mishon, p'esei el a wòrdu mandá. Filipenses, esaki si nos ta bai para ketu riba dje, versíkulo sinku te ku dies, wak e ta bisa. Pablo ta bis'é, Laga tin den boso kiko? E aktitut ku tabata tin den ken? Den Kristu Hesus kende, ounke e tabata eksistí den forma di Dios, oke, no a konsiderá su mes igualdat ku Dios algu pa e por tene na dje, ma a bandoná su mes gloria, kel hasi tumando forma di un sirbidó kon siendo tramá den den semehansa di hende i kon, kon e ta sigui bisa? I hañando su mes den e kondishon di hende ku el hasi, el a humiyá su mes dor di bira kiko? Obedesido te unda? Te na morto i asta kon morto na un krus. Versíkulo nuebe, P'esei, tambe Dios a hals'é kon te na e alturanan i ki el a dun'é? E nòmber ku ta riba tur nòmber, i awor ta bin pa ku e nòmber di Hesus ki tin ku pasa? Tur rudia mester dobla di esnan ku ta den shengu, angel, serafin, tur, i riba tera i bou di tera. Ke men di awe, Beibel ta kla den bisa nos pa nos por tin kiko? E mente, e aktitut ku Hesus tambe tabata tin. Beibel ta bisa nos, laga nos sigui kore rápidamente, so nos tin hopi ku studia awe. E ta bisa nos den Hebreonan dos, diesshete te diesocho. Wak ku ta pone. P'esei e, esta Hesus, mester a wòrdu si kon? Igual ku su rumannan den tur kos, pa e, ok, por a bira kon Sumo Saserdote miserikordioso i kiko mas? Fiel den e kosnan ku tin di hasi ku Dios, pakiko, pa kua motibu? Pa e por hasi ekspiashon pa e pikanan di e pueblo, nos, ok? Pasobra, komo ku e mes a wòrdu kiko? Tentá den tur loke el a sufri, e por a bin na yudansa di esnan ku a wòrdu tentá. Den otro palabra, Hesus tambe a smak, e tambe a pruf, e tambe a tèst, E tambe a sinti e lokual ku ami ku bo ta sinti. Dus no tin nada ku bo ta bisa, Bon, pero Señor no ta komprondé, Dios ta den shelu, ta p'esei e no sa. No, Hesus sa kiko ami i abo ta pasa den. El a smak tur kos, diabel a tent'é manera ta tenta nos tambe, i finalmente Hesus a vense pa e por demostrá kon i kiko ta kiko ta nifiká tene duru na e Tata. Den e kaso ku el a tene duru na su tata i su tata semper tabata tei pa yud'é pasa over di tur e tentashonnan i sali kiko? Viktorioso! Ta p'esei e ta bisa el a wòrdu si igual ku nos, a el a sufri, el a wòrdu tentá meskos ku nos, pero asina ei awor ku el a pasa den tur esei, wak e parti bèrdè te abou, e por awor, ke ta ba? Ke ke ta bisa? E por bini na yudansa di esnan ku ta wòrdu tentá. Ke men un ta un Dios ku no sa i nada. Un ta un Hesus ku a biba semper den shelu, anto e sa eksaktamente kiko nos ta pasa den. No, pa e por bini na yudansa. Dikon? Pasobra el a pasa den dje. E tambe tèste. Wak e ta bisa. P'esei Pedro, Pablo ta bisa el, e tabata eksistí, versíkulo seis, den forma di Dios, pero kila hasi? E no a konsiderá su mes igual pa algu pa tene na dje, sorry, algu pa tene na dje, ma a bandoná su mes gloria. Anto kila hasi? Tuma forma di un sirbidó i kon siendo trahá den semehansa di hende. Keme Hesus a wòrdu hasi manera nos ta, igual, igualito. Meskos manera nos ta. Wak awor, ban kana rápidamente. Wak, Hebreo sinku, shete te ku nuebe. Ke ta bisa nos? Tempu ku E tabata den karni, ok, Hesus, E tabata hasi kiko? Ofresé orashon. Mas, kon E ta tabata hasié? Supliká nan. Anto kon? Ku gran sklamashon. Kiko mas? Ku lágrima. Na ken? Na esun ku ta kapas di salb'é for di morto. Ta ken? Ta e Tata, no ta bèrdat? I el a wòrdu tendí, oke, pa motibu di su piedat, i e ta sigui bisa nos, ounke e tabata yu, el a siña obedensia dor di e kosnan ku el a sufri, i despues di. El a bira pa tur esnan ku ta obedesé, kiko? E outor di salbashon eterno. Keme Hesus a bira pa nos e e outor di salbashon eterno. Dikon? Pasobra Hesus, Galatio kuater kuater ta bisa, ora ku e plenitut di tempu a yega, ok, e yu aki a nanse di di un muhé, Nan se bou di lei. Di otro palabra, Juan, Mateo sinku diesshete, Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli ku lei. Di otro palabra, dus e mester a biba e bida. Dikon? Pasobra e claim ta ku niun hende no por obedesé e mandamentunan, standarte ta muchu haltu, nos ta di piká, nos naturales di malu. Hesus di, Alright, mi ta tuma esei, bin biba manera hende i finalmente biba e bida. Pa awor dependé dje Tata shen por shento, i ku e yudansa di e Tata na di e Tata, mi ta bai biba e bida obedesé e mandamentu a pie de la letra. Dus Hesus ta e úniko, sí, Beibel ta bisa nos, ku a biba i nunka a peka. El a nanse teniendo ke to bai krese den grasia, obedesiendo su Tata den tur, tur, tur aspekto. Anto wou ta bisa nos dor di el e obedensia, dor dje bida ku el a biba, realmente el a bib'é i e no a fake, el a bib'ele manera mester bib'ele, ta un ehèmpel pa nos i p'esei e por a bira finalmente salbashon eterno pa tur esnan ku obedesé. Den otro palabra, nos tambe tin ku imitá Kristu Hesus su forma di biba. Oke, ta sigui bisa nos den e kuadro aki, ora nos wak e chart aki riba screen, e ta mustra nos piká, kiko piká hasi, na, na links, el a separá nos for di Dios, el a saka nos for di presensia di Dios. Pero ki Dios a hasi? Den e kuadro e ora hende pèrdè gloria, Dios di ok mi ta bai traha un forma nobo pa hende por konektá ku mi, ok, pa nan por bin bèk un dia bèk atrobe den eternidat den mi presensia, manera m'a deseá pa hende tabata ta, i m'a hasi asina, Dios ta bisa, m'a pone hende den mi presensia, m'a stablesé, mi ta komuniká ku hende, pero piká a separá nan for di mi. Dus Dios den e kuadro ei a manda su Yu ora ku e plenitut di tempu a yega, Latio kuater kuater. Anto e ta bisa nos, Señor, e kaminda Adam a faya, Hesus a pekòp pa sigui i e no a kai den e mesun tentashon ku Adam, Romano kapítulo sinku nos ta mir'el ku Adam a kai den dje. Dus Hesus a vense kaminda Adam a faya. Anto el a stablesé promé nos tur ta kòrda e sakrifisio ku ta representá Kristu Hesus ku ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Bo por lesa e vèrsnan, mi por bai den tur, oke. Dus Hesus den shelu, teniendo tur honor i gloria, mester a baha bira hende pa por a salba hende. Boutismo, el a boutisá ku trinta aña, nos ta kòrda, fe chikí. A, kanando, bo ta ñe, unda bo ta haña Hesus atrobe? Den tèmpel. Ke tabata hasi? Hasi pregunta. Beibel ta mustra nos ke tabata hasi pregunta ku tabata hasi hendenan keda stom. E hendenan mester bisa, Bon, ta unda el a sali? A, un gai chikí asinki, ku sabiduria enorme. Oké, dus den e kuadro ei, nan a, Hesus a krese den grasia. E ta bisa el a sana hende, nos ta mira enanan, Hesus tambe, despues el a krese ata nan a arest'é, finalmente dilanti Pilato, el el a wòrdu hibá na e krus, el a bai enanan, finalmente el a resusitá i a bai nos dilanti, manera ta bisa, komo representante di humanidat, sin mancha, sin kulpa i sin nada paresido, Hebreonan seis versíkulo diesnuebe te ku binti. Dus bo por resa tur esei, e kosnan ku Hesus a hasi pa nos tabata kosnan di sumamente importante pa nos por kontemplá i mira i imitá, bo por resa tur esei, e bida perfekto i kumpli ku henter e boluntat di e Tata sin a peka. Dus Hesus ta nos gran ruman, Beibel ta bisa nos. E ta kòrda nos bèk e Filipense aki, e amor di Dios ku tabata kapas eigentlik di bandoná mundu, di bandoná gloria, sòri, pa bin bira manera nos. No ta fásil, pero el a hasiel pasobra kiko? Pasobra e ta stima nos. Romano ocho, dos, kuater, wak ku e ta pone, Pasobra e lei di e Spiritu ta bida den Kristu. Bo a mir'é? Bida unda? Den Kristu. Anto ta sigui bisa yo rei, Hesus a simi liber di e lei di piká di morto. Ken a simi liber? Hesus. Anto ta bisa pasobra loke lei no por hasi, komo ke tabata débil dor di e karni, Dios a hasi, mandando kiko? Su Yu, den kiko? Semehansa di karni di piká. Oke, bo a mira e semehansa. Nos ta bin bèk despues riba dje. Kòrd'é, semehansa di karni di piká i komo kiko? Un ofrenda di piká. El a kondená piká den e karni, pa eksigensia di e lei por wòrdu kumplí ken? Na unda? Den nos. Kende no ta kana segun di e karni, segun e karni, ma segun e Spiritu. Importante! Pablo ta bisa un kantidat di kos aki. Ke mester ta bisa bo, wak, e, e lei mes no por hasi nada. E lei simplemente te, e ta bisa bo ke no hòrta, no mata, no kiko, Tambe bo tin e lei di sakrifisio, mester sakrifiká e bestia, kiko, ku tur eseinan. Oké, dus, dus tur e leinan ei simplemente t'ei, nan ta letra, nan ta butá einan. Pero finalmente esun ku por hasi nos bib'é, esun ku por hasi nos kana segun dje, ta Kristu Hesus. P'esei e ta bisa bo, e ta bisa bo e spiritu, no, pasobra e lei di spiritu ta bida, na unda? Den Kristu Hesus. Bo a mir'é? Lei di e Spiritu ta kon bida den Kristu Hesus. Awor e, Hesus awor, a hasi ku awe e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos. A mir'é? Pasobra e ta e outor perfekto, e konsumidor di nos fe, esun ku a biba e bida perfekto. Awor dor di dje awor, a e den nos, e kumplimentu ta tuma lugá. Ki tremendo, no ta bèrdat? Dus eigenlijk piká separá nos for Dios. Nos ta débil. Nos no por biba e bida, mas e ki nos ke. Nos un por kumpli ku e mandamentu, mas e kuantu nos purba. Nos ta wara un faya den otro, faya ku e otro wara esun. Nos no por. Pero Kristu Hesus a bini. E a ofresé di ta den dje, den nos. Ata mi pará na porta i ta bati, ta bisa Revelashon tres 20. Si un hende habri porta, e ora ei lo mi por drenta si kiko? Sena kuné i e ku mi. Bo a mir'é? Anto Pablo ta bis'é, Nos ta mas ku vensedor un bes ku nos ta yega na dje, nos ta bai mir'é. Anto ta bisa den Hebreonan dos 14, Asina anto, komo ku e yunan ta kompartí den karni i sanger, wak awor, e mes tambe a tuma parti na kiko? N'e mesun manera. Asina ta ku pa medio di morto e awor, ke por hasi? Destruí esun ku tin poder riba morto, esta ken? Diablo. Ke men di? Dios awor a bisa nos, Wak, mesun kos ku hende, ami ku bo, Adam i Eva, tur hende, meskos ku hende ta kompartí di karni i sanger. Kiko Hesus a hasi? E mes tambe awor a bin den e mesun forma, semehante. Bo a mir'é? Den mesun manera, e mes tambe a tuma parti den mesun manera. Anto awor, bo ke ta den mesun manera ku nos, den semehansa ku nos, ke por hasi? Pa medio di morto e por a destruí. Ke men, den otro palabra, Hesus di wanta, Mi ta muri sin piká. Bo a mir'é? Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Mi ta muri den e kondishon oké ku mi Tata. Mi ta muri den un kondishon bou di obedensia di mi Tata. Mi ta muri den un kondishon kumplí, kumpliendo. Mi ta muri den un forma ku, wak, sin fayo, kumpliendo delastu mandamentu di mi Tata, kumpliendo ku tur hustisia. Anto e ora ei, ora mi muri den e situashon ei, m'a vense diabel. Bo a mir'é? M'a vense pasobra su claim ta ku mi no por, tòg? Su claim ta ku no tin niun hende riba mundu ku por biba e mandamentunan di Dios manera mester ta. Anto Hesus a bib'é, tuma e karni ei, tur tentashon ku tukó, anto muri den e kondishon ei. Vense e diabel mesora. Bo a mir'é? Anto p'esei awe ta bisa nos mesun kos, manera ora ku e hòmbernan a kore bini, nan a binse ku Hesus, Ata, nos a saka demoyo, nos a hasi kiko, nos a. Hesus di, Regosihá. No, no worry ke kon ai. Ok? Regosihá kiko? Ku bo nòmber ta wòrdu skibí na unda? Den e buki di bida. Dus bo por biba hasi milager, hasi bon pa tur hende, pero si bo nòmber no ta skibí den, lo bo no heredá e reino di shelu. Bo a mir'é? Dus wak awo. E ta bisa nos Hebreo dos dieseis pa nos por kana, pasobra siguramente kiko? No ta angelnan. E ta duna yudansa. Bo a mira? Dus Hesus no a bin pa duna yudansa na ken? Angelnan. Ma kiko? Ma e ta yuda nan, e ta duna yudansa na ken? E desendentenan di Abraham. Ta nos. Nos foi Abraham despues a bin. Ta bèrdat? Aunke stranhero, pero nos a wòrdu geënter den e palu. Nos tur a tuma parti. Ora ku Hesus a muri, e dia el a tumba e muraya. Ku ta a e e muraya di separashon. No separashon ku hende iglesia i estado, no, no, esei ta otro ko. Muraya di separashon den e sentido ku el a hasi nos komo hende bira unu den Kristu Hesus. E di, no tin kuenta i griego, no tin kuenta i hudiu, no tin kuenta i moslim, no tin kuenta i yu i Kòrsou, no tin kuenta i makamba, no tin kuenta i nada. Ta kuenti di boso ora boso apseptá mi, boso ta wòrdu geënter den e palu ku ta Kristu Hesus, i awor boso ta un ku mi. Juan 17 les'é ora bo tin tempu. Wak awor. Isaías nuebe seis ta bisa, Pasobra un yu a nanse pa ken? Pa nos. Kòrda bon, ora nos bai bèk, pasobra siguramente kiko? No ta angelnan el a bin pa yuda yudansa. Bo a mir'é? Dus Hesus a nanse pa ken? Pa nos. Un yu hòmber duná na ken? Nos, i e gobernashon ta lo ta riba su skouder, su nòmber lo ta Konsehero Maraviyoso, Dios Poderoso, Tata Eterno, kiko mas? Prens di Pas. Dus un yu a nanse pa nos. Dios ku nos, Emanuel, Dios ku nos. Ok, ban rápidamente. Òf, Romano dos, kuater, shete ta bisa nos, òf boso ta menospresiá e rikesa di su kariño, kariño, sòri, ke ta bisa? Toleransia i pasenshi. Dikon? Pasobra nos, wak, nos mester sa ku sin sa ku e kariño di Dios ta hiba nos na unda? Na repentimentu. Wak, awe tin hende ta rabia ora nan a skucha e promé mensahenan ku esaki. Pasobra kisas un hende ta pensa ku ta atake kontra Dios su iglesia. Pero no, Dios ku ta stima hende, Ke ta hasi? Den su kariño i amor ta hiba nos na reprendementu pa nos por yega na un reforma i reivamentu berdadero. Kiko mas? Ma pa motibu di bo kapricho i bo kurason ku no ta repentí, wak tin hende ta kiko? Kaprichoso! Bèrdat? Nan no ke repentí. Anto e Hesus ta sigui bisa, Bo ta montoná kiko? Furia pa bo mes den e dia di furia i revelashon di e dia di huisio di Dios. Wak, tin ora, e huisio hustu di Dios. Wak, tin ora hende ta riba un altura ku ta difísil pa nan por ba. Bo sa dikon? Nan ta pensa ku e altura ei por yuda nan. Pero awe Dios ta bisa, Ba abou. Un di kuenti bo ta presidente, bo ta bo ta bo ta sekretaria, bo ta bo ta loke sea te ko ku bo ta, pastor, ansiano, ok, lider di di kiko, ok, saba skol, nada dje kon ai. Dios di baha. Pasobra ora bo humiyá bo mes, kita e kapricho, repentí, anto e ora bo no ta haña furia riba bo kabes den e dia di e huisio hustu. Ban sigui rápidamente. Hebreo 3, 1. P'esei, rumannan santu, partisipantenan den un yamada selestial, fiha boso pensamentu riba ken? Riba Hesus, e apòstel i e sumo saserdote di nos kiko? Nos konfeshon. P'esei, rumannan santu e ta yama, partisipante den e yamada selestial, fiha bo pensamentunan riba ken? Riba Hesus. P'esei e ta bisa bo, No sea konforme e mundu aki, ma sea transformá pa medio di e renobamentu di boso mente, oke? Pa boso por komprobá kiko ta e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Laga nos pone full screen pa tur hende saka screenshot. Ke men, Romano 12, 2. Pablo ta bisa nos pa nos no sea konforme e mundu aki, ma e renobamentu. P'esei el a bisa den Filipense 2, 5, Laga tin den boso kiko? E aktitut ku tambe tabata tin den Kristu Hesus. Manera nos ta mira kinanan, oke, fiha bo pensamentunan. Wak, e aktitut, pensamentu, mente, a, ora ke kontemplá e ta bira un hábito, hábito ta bira kiko? Karakter. Ban sigui wak, 1 Korintionan 2 dieseis, Pasobra ken a konosé e mente di Señor ku e por instrué? Aha, e ta bisa, ma nos tin kiko? E mente di Kristu. Ke men Dios ke pa nos tin kiko? E mente di Kristu. Pablo a bis'é na vários okashon, el a ripitié, el a bis'é, el a predik'é. Dikon? Pasobra ta esei ta loke Dios ke pa nos tin awe, no e mente di diablo, no e mente di karni, sino e mente di spiritu, e mente di Kristu. Alright, ban sigui. E ta bisa den Filipense, ok, p'esei nos a bis'el, no, ok, nos ta les'é, p'esei si tin algun enkurashamentu den Kristu, ok, si tin algun konsolashon di amor i si tin algun komunion di e Spiritu i si tin algun sintimentunan profundo di kompashon, hasi mi goso, ah, kompletu dor di keda di akuerdo ku otro. Ora mi bula bai te abou, versíkulo 5, Laga tin den boso kiko? E aktitut aki tambe ku tabata tin, òf tambe, den Kristu Hesus. Anto e ta bisa nos señor ei, aktitut kiko e ta? Karakter. Alright, ban sigui rápidamente. Oké, dus e aktitut, e karakter di Hesus kiko e tabata ta? E karakter di Hesus, bo por lesa e versíkulonan Juan 4, 34, Juan 6, 38, Lukas 22, 42, e ta mustra nos ku Hesus su karakter tabata kiko? Hasi e boluntat di su Tata ku ta den shelu. E koe e ta biba pa hasi e boluntat, e ta biba pa agradá e Tata. E di ku den Juan 17, el a bisa, Ta, mi a kumpli ku bo boluntat, mi a hasi loke, tur loke bo a manda mi hasi. Duna mi awor e gloria ku mi tabata tin promé ku mundu tabata ta. Bo por lesa Juan 17, bo por lesa mihó bisa fe un te versíkulo 4, despues bo ta resa e sobrá. Ok, laga nos wak kon hermano White ta bis'é den e buki di Desire of Ages, página 389, e ta bisa, E Yu di he, òf e Yu di Dios tabata someté na boluntat dje Tata i tabata dependé kon? Riba su poder. Keme Hesus ta someté bou dje boluntat dje Tata. Manera Hebreo ta bisa bo, ok, Hebreo ta bisa bo, el a siña obedensia pa loke el a sufri. Anto ta bisa nos e kinanan den e buki di Desire of Ages ku Hesus a someté na boluntat di e Tata i e tabata dependé riba su poder. Riba ken su poder? E poder dje Tata. Dikon? Pasobra el a bira semehante na nos. El a bira hende meskos ku nos, karni i sanger, sintimentu menkó, mes un naturalesa pekaminoso el a tuma riba dje. Pasobra si el a tuma e naturalesa promé ku Adam tabata tin, promé ku piká. Anto e ora ei, ah, lo el a pasa lenchi riba e enemigu sigui bai. Lo el a pasa ku un smile ku e enemigu, e mester a siña obedensia, pasobra ya e, e, ah, e, e no tin e sintimentu ku ora ku diabel tent'é, ah, ku pan den desierto, e por a wak diabel kon a rie. E ta tin mester ni hasi orashon pasobra, ah, e ta fuerte. Pero el a tuma e kur, e, e, e naturalesa debilitá. E naturalesa ku eigenlijk tin un lucha interno kuné. Esei el a tuma ku un lu, un naturalesa ku por a peka kontra Dios, pero no, el a dependé riba e Tata su poder pa vense. Ok. Dus e ora ta sigui bisa nos den e forma aki, Cristo tabata asina bashí, wak awo, di e kosnan di pa su mes, ku e no a hasi plannan pa su mes. E tabata aseptiá Dios su plan p'e i dia tras dia e Tata tabata revelá Su plannan na dje. No ta bèrdat? Asina nos mester, awor ta bin, asina nos, awor, p'esei, p'esei hermano bai ta pone, asina nos mester dependé riba Dios, asina ku nos bida por ta simpel obra, o por ta e simpel obra di Su boluntat. Bo a mir'é? Cristo tabata asina someté na e boluntat di Dios ku e Tata so ta aparesé den su bida. Inkribel, no ta bèrdat? Dus Hesus a someté ku ora bo puntra Hesus, e Tata. Ora bo, e Tata. Tur kos ta e Tata. Ora bo mira mi, ki bo a mira? E Tata. Mi ta hasi e boluntat di ken? E Tata. Tata, pordoná. Tur kos e Tata. Awe ta menko pa nos, tur kos mester Hesus. Ku obedesé e Tata, ha, den Hesus, Kristu den nos, ha, e speransa di gloria manera Pablo ta pone. Wak awor, un Pedro dos 21. Pasobra boso a wòrdu yamá pa kiko? E propósito aki, wak, ta mesun kos ku Hesus a hasi, e boluntat di e Tata, di e, wak, pa e propósito kiko? Nos tambe a wòrdu yamá. Nada otro, oké? Komo ku Kristu tambe a sufri, wak ku ta ku e ehèmpel Pablo ta len Kristu, Pedro ta len Kristu ku nos. Komo ku Kristu tambe, bo a mira e palabra tambe, tambe ta nifiká konektá, e ta ku e dos palabra konektá na otro, tambe a sufri pa boso, lagando un ehèmpel pa boso, pa kiko? Boso sigui den su pasonan. Bo a mir'é? Dus Hesus tabata nos gran ehèmpel. Ok, wak mas, mas rápidamente, Juan 13 15, Pasobra mi a duna boso kiko? Un ehèmpel, Hesus ta bisa, pa boso hasi kiko? Tambe hasi manera ami a hasi ku boso. Wak, tin hende ta kue Hesus, bèrdat Hesus su nòmber tur dia mester dobla, ok, pero Hesus a bini na yudansa di nos, el a bira semehante di nos. Ta p'esei e por a bisa, Sigui di e mesun ehèmpel ku mi, imitá mi. Sigui mi, ok? Un, a, sigui, ke men imitá mi den mi plenitut. Tur loke mi a hasi, hasi e mesun kos ku mi. Si Hesus no a tuma e naturalesa, en por a bisa ko'i? Pasobra souiso nos no por yeg'é, tòg? Ta p'esei Hesus a bira manera nos. Wak awor. E ta bisa un Korintios un, un, Sea imitadónan di mi, Pablo ta bisa, wak awor, meskos ku ami tambe ta di Kristu. Bo lesa di Efesionan tambe, 5, 1 te ku 2, P'esei sea imitadónan di Dios. Bo a mir'é? Manera yunan stimá kana den amor meskos ku Kristu tambe a stima boso i a entregá su mes pa nos un ofrenda, oké, sakrifisio na Dios komo un oló dushi. Bo a mir'é? Dus Pablo ta kon Hesus tambe ta bisa wak sea imitadónan di mi. Oké, dus awe nos por imitá. Anto ta bisa den 1 Juan 2, 6, Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje mester hasi kiko? Kana n'e mesun manera ku el a kana. Tremendo, of no bèrdat? Dus awe Dios ta bisa esei. Wak, wak ku nos ta bini. Ta bai un tiki rápido, so mi tin kos di mustra. P'esei, Romano 12, 1, P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di e miserikòrdia di Dios, pa pa presentá boso kurpanan. P'esei Pablo a bisa pa nos presentá nos kurpanan komo kiko? Sakrifisio bibu, santu, aseptabel pa Dios, kual ta boso kiko? Sirbisi di adorashon. Kende nos hopi bia nos ta bisa adorá Dios. Pero adorá Dios no ta simplemente bai iglesia, ok, riba sabat, anto hinka rodia, that's it. Adorá Dios ta adorá Dios ku nos bidanan. Di bèrdat, teme Dios su dun'é gloria. Teme Dios ta reflehá e e karakter, no, teme Dios ta rèspèt di Dios. Dun'é gloria ta nifiká, hermano bai ta pone asinki, reflehá Kristu atraves di nos bidanan. Bo a mira? Dus teme Dios, unu, ta tene rèspèt di Dios, dos, Esei bo tin den komentario bíbliko di Hermana White, ok? Den e komentario bíbliko 7a, ok? Anto e ta bisa bo den dje, dun'é gloria ta nifiká um, reflehá e karakter di Hesus atraves di nos bidanan. Anto esei ta adorashon. P'esei ora Hesus, e muhé samaritano a bisa, e bisa Hesus, Boso ta bisa taki ta ador'é, kiko Hesus di wak wak wak? Salbashon ta bin di hudiunan, esei period, en ta kambia. Salbashon ta bin di hudiunan, si e bèrdat ta bin di Jerusalèm, ok, mi tambe ta djei mi a bini ku tur eseinan, pero wak, no ta riba e seru aki ni aya ta adorá Tata, sino e Tata ta buska hende pa ador'é kon? Den spiritu i den bèrdat. Ta hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é, bo por les'é den e buki di Juan kapítulo kuater. Dus adorashon No ta simplemente ta den un iglesia. No ta simplemente tin e dia korekto pa adorá riba dje segun e mandamentu number kuater, ku ta e Sabat, sino ta e bida mes ku Dios ke pa nos biba. Biba, a manera ta bis'el, pa nos kurpanan ta sakrifisio bibel i asetabel pa Dios. Awor ban wak un video, ban skucha eigenlijk di un pastor akinanan, ok, ku ta pastor Andy McDonald, pastor adventista logikamente, ta siña e kuater siñansa ku e ta laga atras. Ok, laga nos ban wak i laga nos skucha atentamente Kiko e pastor aki ta si? Kiko el a laga atras den su kuarenta aña di ministerio? E pastor aki tin kuarenta aña ta ministrá komo pastor di iglesia. El a studia, lógikamente graduá, kuarenta aña i e tempu a yega pa e por retirá. Pero promé ku el a retirá, el a trese algun sermonnan, algun kiko, lastu sermonnan, ok, komo pastor di e iglesia ofisial, i finalmente ta pasa esei pa un otro pastor. Awor skucha. Trust the gospel. I really want you to remember both sides of this coin because it really is a two sided coin. On one side, it says trust the gospel, and on the other side, just as important, distrust false gospel. Distrust. Uh, where did that good one go? There it is. We had a good one from Stephanie here. Uh, so you're saying that our good behavior doesn't save us. So does that mean that we are not lost by our bad behavior either? Yeah, exactly what it means. Our salvation is not uh, lost. Uh, Skucha bon, so bolbe ripití. There it is. We had a good one from Stephanie here. Uh, so you're saying that our good behavior doesn't save us, so does that mean that we are not lost by our bad behavior either? Yeah, exactly what it means. Our salvation is not uh, lost by our bad behavior or gained by our good behavior. Those have to be both sides of the same coin. Uh, our salvation is totally in Jesus. Uh, all we bring, uh, William Temple, let's go back to his quotation. All that I have to contribute to my redemption is the sin from which I need to be redeemed. And so to, to imagine that our good works can redeem us or that our bad works can make us be lost. It's, the redemption is in Jesus, his perfection, his accomplishment. I'm so big, and, and I am big on the gospel. If you've been coming to the church for a long time, I haven't said anything yet today you haven't heard before, I don't think. And the reason I'm so big on the gospel and really want you to remember to trust the gospel is the freedom that it. Mandy, ora nos wak bon, e pastor a bisa, Mi no a prediká nada ainda ku boso no a yega tende. Ke mi a yega tur lokual mi ta predikando aki, ta esei mi tabata prediká tur tempu. Ok? Anto ora el a bisa eigen nos no por um, bai pèrdí pa nos mal komportashon, ni nos por salba pa nos bon komportashon. Ban sigui aki. In our denomination in the 1970s, Morris Venden, almost seemingly handed, turned our whole denomination away from any version of accomplishing any part of our salvation. A true revival of righteousness by faith and salvation by grace alone. It was a great and, and that wonderful message, the good news of the gospel, is this that God is no longer counting people's sins against them. Look it up this afternoon. 2 Corinthians chapter 5, verse 19. God is no longer counting people's sins against them. Freely tell people. We have this opportunity to tell people the good news of the gospel. You don't have to convince them of all these beliefs that they got to agree to. You don't have to open up theological tombs for them and explain all. Explain to them the gospel that God is no longer counting people's sins against them. People in the church, folks, local church, global church, are going to going to want you to believe in Christ, and then they want to exhaust want you to exhaust yourself trying to perform to some standard, some standard that they set. Our most famous Christian Ok. Dus aki nos por mira eigenlijk e e siñansa, no? E siñansa tambe ku ta wòrdu trese, e siñansa ku ta wòrdu duná den e iglesia aki i otro iglesianan tambe ku ta kai bou dje i tambe tur e videonan tambe òf tur otro kamindanan tambe ku e tipo di sermon. Dus ta predikando, lógikamente nos por skucha hustifikashon pa medio di fe, salbashon den Kristu, evangelio di Beibel, entre komia, laga nos pone di forma ei. Di kon entre komia, pasombra el a presentá i un bes ku nos bai konfirmá ku Beibel, ku eigenlijk esei ta loke Beibel ta siña en realmente si òf no. Nos mira kaba ku Beibel ta bisa nos ku nos mester tin e mente di Kristu. Beibel ta bisa nos pa nos por presentá nos kurpa komo un sakrifisio bibu i aseptabel pa Dios, pa asina e e bisa nos servisio di adorashon. Beibel ta bisa nos sea santu manera boso Tata ta santu. Dus vários partinan, anto aki nan, nos mira ku un salbashon no simplemente pa medio di grasia, pero aki nos mira awor presentá un salbashon pa medio di libertinahe. Dus eigenlijk, mi por hasi bon, salba. Eigenlijk, mi no salba pa loke mi ta hasi, sea bon òf malu. Dus mi por hasi malu tambe i salba. Esei ta loke den un otro palabra ta bisa. Pero ora nos wak tambe riba screen, aki nos bisa esaki ta nos ta wak dia ku tabatin un selebrashon di eh, pastor aki Andy McDonald di su 40 aña di ministerio, anto el a laga algun kos atras, pone un rònchi rònt di dje, kaminda bisa "things to remember", ku ta kosnan pa rekordá. E iglesia kaminda esei a tuma lugá tabata Whole Life Church, bo por lesa, bo buska, nan tin e website aki, kaminda bo buska Whole Life Church. Ok, nos ta bai ku un video mas aki, laga nos bai wak trobe, ok, laga nos skucha. Text, John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever what? Believes in him will not perish but have everlasting life. So the question really begs being asked, are we saved by our believing, or is our salvation, our redemption accomplished quite apart from our belief or our skepticism? Receives. But listen carefully. What is even more amazing is that even before the vilest believer truly believes, that they have already been reconciled to God in Christ Jesus. You heard it. The pardon already has been provided. The check is already in the bank. Already he or she stands before God justified in the life and death and resurrection of Jesus. But really, what is even more amazing is that even before the vilest offender truly believes, they have already been reconciled to God. Already he or she stands before God justified in the life and death and resurrection of Jesus. Paul was clear that while we were dead in our transgressions, while we were dead in our sins and our sinning, that is when God gave us life, when he raised Christ from the dead. Paul warned the followers of Christ, but really what is even more amazing is that transgressions, while we were dead in our sins and our sinning, that is when God gave us life, when he raised Christ from the dead. Paul warned the followers of Christ in various cities around the countryside that he would travel to. He warned them about anyone coming after him who would Paga deliver another so-called gospel. I want you to listen, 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 listen. If anyone, anywhere, at any time, offers you what they call the gospel, and it is about you and your performance and your obedience and your behavior, in any little tiny way, instead of being about Jesus' obedience and Jesus' behavior and Jesus' performance, it isn't the gospel, no matter what the senior pastor. Ok, dus nos por a skucha e ora ei, wak, tin sierto partinan ku ta klòp, tin sierto partinan korekto, lógikamente salbashon ta den Kristu Hesus, Hesus ta nos outor di fe, Hesus a kumpli ku tur kos pa nos, pa awor nos dor di dje por haña salbashon. Esei ta bèrdat. Esei ta evangelio. E evangelio kaminda nos por wòrdu salbá pa medio di grasia. Pero e forma ku e ta wòrdu presentá, nos a skucha e promé parti kaba, esaki di dos, e forma ku e ta wòrdu presentá ta ku ami por biba gewoon. Hesus a obedesé e mandamentunan, dus ami no tin mes tin problema ku nan. Ami por biba gewoon manera mi ke, anto tòg salba. Anto esei ta e forma liberal, ok? Di grasia pa libertinahe. Ok, wak ta bisa, nan di, nos no por vense. Ban sigui skucha. Kiko mas ta bisa? For Whole Life Church was offered the job by the conference in the middle of our staff meeting with our staff and he accepted. Ok, dus e konferensia i awoki nos ta mira, dus e konferensia a aprobá esaki i awoki nos ta mira e transferensia eigenlijk e ora ei di e pastor. Dus awoki ta bin un otro pastor ku finalmente ta bai sigui riba e mesun trend. Skucha. And so I wanted you just to catch a little introduction from a video. Sí, nos bai wak e video. Esaki ta e pastor ku ta bin remplas'é. A new pastor for our church. And the search committee did a great job working with Faith Search Partners, the firm that we had hired. They had canvassed 320 pastors nationally, internationally, and then they came down to a list of 19 to 13 to eventually 6 down to 1. Pleased to be able to introduce to you Ken Wetmore. Uh, Ken is from Madison Campus Church in Tennessee right now and will be joining our church as the new senior pastor. Ken, what's, uh, what's exciting about coming to Florida? Senior pastor for Whole Life Church was offered the job by the conference in the middle of our for this opportunity. We're so excited you're coming in. And I, Ken and I spent quite a bit of time together, and I know we have a great match for this congregation. I just want to thank you for the leadership you've had here because, uh, as I've said to my wife, to my family, I am so excited about what Whole Life Church is and what we have to come. And so, Andy, your leadership's been so important to this church, so it's just a pleasure to come in. I'm not replacing you. I'm just No. coming in and and uh, continuing on with the same mission and vision that Whole Life has had. I'm so big, and, and I am big on the gospel. If you've been coming to the church for a long time, I haven't said anything yet today you haven't heard before, I don't think. Ok. Dus aki nan nos ta mira e ora ei ku ta e mes un kos ta bai sigui wòrdu prediká, e mes un siñansa ta bai sigui wòrdu tresé. Dus, finalmente e pastor aki ta bisa, el a wòrdu mandá dor di konferensia, ok, awor ke mi ta bin, no pa re-remplasá bo eigenlijk, pero pa kontinuá. Dus tur kos ta sigui mesun kos. Pero ban wak kiko Beibel ta siña nos. Juan diestres diesnuebe, Juan dieskuater bintinuebe, Hesus ta bisa, For di awor ki kaba mi ta bisa boso promé ku e sosodé. Kiko Hesus ta bisa nos i den e kaso aki atraves di Pablo? Dos Tesalonicensenan dos, versíkulo uno ta bisa, Awor nos ta pidi boso rumannan ku bista riba e binida di di nos Señor Jesucristo i di nos reunion kuné, pa boso no wòrdu kiko? Mové di lié for di boso manera di pensa, ni bira intrankil pa medio di un spiritu òf un mensahe òf un karta ku supuestamente bin di nos ku ta bisa ku e dia di Señor a yega. Wak awor. No laga niun hende gaña boso. Gaña kiko? Ku pasobra e dia ei lo no bin promé, esta binida di Hesus, promé ku i kiko bini? E kaimentu for di fe. Dus akinanan, ora Pablo ta bisa kaimentu for di fe lo bin promé ku Hesus su binida, oke, dus signifiká Akinan Pablo no ta papia di hende di mundu òf hende di otro iglesia, otro religion, sino ta papia di su mes iglesia, di e iglesia di Dios, e iglesia berdadero, e iglesia remanente. E ta papia di dje, e ta konta pa nos awe ku ta e pueblo adventista. Anto kita Dios, Pablo ta bisa nos ku promé ku e dia yega lo bin un kaimentu for di fe. Dus bo mester ta den fe promé pa bo por kai. Un hende ku no ta den fe no por kai, dus e no ta referí na mundu sino na Dios su iglesia. Ke men ta bai tin un kaimentu for di fe. Un kaimentu for di loke nos tabata tin i awor nos ta kai bai, nos ta kai fe loke nos ta tin. Ta p'esei mes e apòstel ta bisa pa nos por tene na e fe ku una bes a wòrdu entregá na e santunan. Ma wak awor. E ta bisa asin, Hebreonan, oh, sorry, Hudas, kapítulo un, un kapítulo so e tin, versíkulo kuater, pasobra kiko? Sier, pasobra Hudas tambe a spèrta nos, sierto persona a sluip drenta sin ku ningun hende a ripará. Esta, ku for di hopi tempu kaba wòrdu destiná pa e kondenashon aki, hendenan impio, kendenan ta kambia e bèrdat òf kambia e grasia di Dios den kiko? Den libertinahe, i ta ninga nos úniko Maestro i Señor Jesucristo. Ke men wak? Hudas a bisa tin hendenan ta sluip drenta. Bo mire, nos a kòrda e, e tema número unu, diabel a ataká dor di, uh, uh, sa kon persiguí iglesia di Dios. Dos, tema dos, nos a mira tambe kon lidernan di iglesia wòrdu usá pa enemigu. Tema número tres, nos a mira kon enemigu tambe a bini, ok, filtra. Dus e iglesia di Dios a kuminsá uni ku e paganonan òf uni ku e otro religionnan, meskla. Anto den e tema numero kuater nos a mira tambe kon e yesuitanan ah, ku ta ku ta wòrdu mandá dor di Roma, dor ku el a pèrdè su poder, ok, el a usa e yesuitanan komo su agentenan pa filtra, kruip drenta den e iglesia, bira un adventista, drenta den e iglesia, bira tur sorto kos ku nan por bira. Jefrouw di skol, meneer di skol, lider di husti, minister di hustisia, minister president, loke sea, nan ta kamuflá bira e ko pa nan por drenta, penetrá i kambia kos pa hiba e hende òf e iglesia, e sistema bèk, ok, na e papado. Anto den e kaso aki nos ta mira Beibel bisa nos den Hudas ta bisa nos pa e hendenan impio ki nan hasi, nan a kambia e grasia di Dios. Ke men wak, Beibel bisa ta pa grasia nos ta wòrdu salbá, ok? Ta pa grasia nos ta haña revelashon ku tur e tipo di kos ei nos sa Pablo ta esun ku a prediká riba e tópiko di hustifikashon pa medio di fe mas ku tur otro hende den Beibel. Anto Pablo, akinan Hudas awo, ta kontinuá tambe riba esei pasobra Pedro tambe a bis'é den dos Pedro kapítulo tres ku nan ta mal, nan ta twist e kartanan di Pablo pa nan mes destrukshon. Anto Hudas awo ta bisa nos awo, ok, no Hudas Iskariot, esaki ta e otro Hudas ku a bini despues, Hudas Iskariot a muri kaba, pero e Hudas aki awo ta bisa nos ku nan a kambia e grasia di Dios. Ku e kos gewoon hasié libertinahe, anto ta esei ta loke e pastor aki finalmente ta prediká, libertinahe i no grasia. Laga nos bai kontinuá pa nos skucha. New website in the next few weeks I believe and so we're excited about that but this is the old website it's a welcome it was borrowed with permission from John Petty who is the pastor of All Saints Lutheran Church in Aurora Colorado Otro we religion. edited it some to make it ours it says this. Dus nan a nan a kue of kopia fe di un pastor luterano djis kambia serto den dje, anto a si'e di nos. Dus e statement, awor mi ta puntra mi mes, komo iglesia, pueblo remanente, nos mes no tin sufisiente material? Nos mes no tin e buki, e testimonio di Hesus ku nos por quote fe dje? Pero ban sigui skucha. Ke ta bisa nos? If you're wondering whether or not the Florida Hospital Church is a place for you, we want to be Skucha. clear. We welcome those of you who are single, married, or divorced, female, male, straight, or gay. We, including you, are the church. If you're more Ok, dus e ta welcome tur, ok, lesbiana, kiko, uh, uh, kon se bisa koi? Gay, ok, manera ta bisa, nos ta invita bo, nos ta welcome bo, abo i nos, ke men abo den bo ko mes, den bo bida di lesbianismo, den bo bida komo gay, den bo bida di loke sea te piká, bo ta e iglesia di Dios. Sigui skucha. Catholic than the Pope, we, including you, are the church. Ok, e ta bisa, hasta si bo ta mas katoliko ku e Papa, laga nos skuch'é atrobe. We, including you, are the church. If you're more Catholic than the Pope, we, including you, are the church. In recovery or still addicted. Ok. Dus maske bo ta bo ta den piká òf no den piká, abo ta e iglesia di Dios. I es mas, ora nos wak Efesionan, laga nos ku Efesionan, ok, Efesionan kapítulo kapítulo 5. Efesionan 5, ke ta bisa nos? Ki Dios ta bin buska? Ok, ora nos ban ban kumi den Efesio, ok, rápidamente. Ok, ban wak Efesionan, kapítulo 5, wak e ta bisa nos. E ta bisa den versíkulo 25, wak e ta bisa, Esposonan, stima boso esposo meskos ku Kristu tambe ta stima e iglesia i ta entregá su mes p'e, pa e santifik'é, despues di a purifik'é pa medio di e labamentu di awa ku palabra, pa e presentá su mes, e iglesia, den tur su gloria, sin manchas, ni plooi, ni nada parecido, ma pa e por ta santu i sin culpa. Dus Dios no ta bin busca un un iglesia den adiccion. E ta bin busca un iglesia cu ta mas catolico cu papa. Ok, pasobra prome dos Tesalonicensenan ta yam'el e kico? E homber di pica. Daniel ta yam'el e cachi chiki. E ta bisa e ta astuto. I finalmente, Revelashon 17 ta bisa, tin un huisio riba su kabes. Revelashon 18:4 ta bisa nos pa sali for di dje. Revelashon 22 ta mustra nos ku esun ku kambia e palabra lo no heredá òf lo no, lo, lo, lo bisa lo haña e plaganan. Anto den e kaso aki nan a kambia, Daniel 7:25, nan a kambia e, e, e lei, nan a bisa tempu i lei. Awor si bo ta mas mas pió kuné, e ta bisa bo ta salba tòg. Ban ku mi, dos Pedronan, ki Pedro ta bisa nos? Den dos Pedronan e ta bisa finalmente, dus nos ta mira kon Hudas a mira ku aki ta bini, a spièrtá, inspirá pa e Spiritu Santu, a bisa ku nan a kambia grasia pa libertinahe. Wak awor. E ta bisa den dos Pedro 3, 12, Sperando i purando e binida di e dia di Dios, pa kual motibu shelnan lo wòrdu destruí dor di kimamentu i elemento lo dirti ku un kalor intenso. No, e ta bisa eigenlijk versíkulo 11, Komo ku tur e kosnan aki lo wòrdu destruí di manera aki, ki sorto di hende boso mester ta di un kondukta santu i deboto? Versíkulo 14, P'esei, stimánan, komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente p'e haña boso den pas, sin mancha i sin kulpa. Oké, dus den otro palabra, pa nos por ta den e kondishon ei, nos mester yega na tin e transformashon i manera Pablo a bis'é, e renobamentu di nos mente. Dus nos no por ta, manera e pastor ta bisa, still addicted, anto finalmente tòg heredá We, e including Reino di you, Shelu. are the church. We want you to be here if you have never doubted or if you don't trust organized religion. Recently lost your temper at work or offering money at the casino. We, including you, Ke are the mawara. church. Our Mester ink ta bisa, Hasta ora bo ta ofresé plaka den kasino, ok, bo ta un hende ku ta gamble, bo ta iglesia di Dios. No worry, Dios ta salba bo den e kondishon ei. Wak awor, skuch'é atrobe. Recently lost your temper at work or offering money at the casino. We, including you, are the church. Are inked, pierced, both or neither. We, including you, are the church. And we're all welcome here. For those of you who may be here for the very first time or maybe watching us on online to, this for the very Ok. Dus laat pone na grandi pa nos first time, mira. or maybe you haven't been here for a while and you're back. We're in the, we're in the third part of a four part series called Great Question. We asked our Ok, dus aki den e nan a hasi e pregunta, ok, en collegiates and our young cuanto di adults group called Centered here en at the cuanto di LGBT. Nos tur ta kòrda henter e issue, nos a trat'é, nos a pasa riba dje tambe, kaminda John Paulin ta bisa tambe ku Pablo eigenlijk no tabata sa nada di nos orientacion sexual den e tempu aki. Ta p'esei Pablo eigenlijk, e kono ku Pablo a skibi no ta konta pa nos, nan ta outdated. Ok, nos ta tin otro PhD'ernan tambe den nos iglesia. Tin sierto tekstnan mester wòrdu saká for den Beibel. Anto den e mesun konteksto aki, skucha. Skucha kiko esaki, kiko Pastor Andy McDonald ta bisa. church. This week I've, I've looked at and, at and read both the scriptures and the commentaries about the scriptures. There are, depending on your view of scripture, 5 or 6 references in all of scripture. Ok, mesun kos ku e PhD'er ku nos a trata den e otro tema, skucha. About homosexuality. I don't mean to be disrespectful or dismissive. Skucha bon. E di mi no ta, mi no ke ta sin respet, pero skucha ke ta bay bisa. Of scripture, but I don't really care what it says about my gay brother or my les. Ok. A mira dus, e no ke ta sin respet p'e palabra, pero e no tin ku nes kiko ta bisa di niun gay ni nada. Lesbian sister, except that God calls you and God calls me not to judge but to love. Let me just tell you, there is great confusion and challenge to be part of a faith community, to be in love with Jesus, that, to have Jesus be the most important thing in your life, be a follower of God, and to know from your earliest memories that you are different from most others. That there is the same sex attraction, to, to grow to believe that there is something wrong with you that you can't fix. Ok. Dus aki nanan nos a skucha kaba ku el a bisa pa nos por bai, nos tin ku bai rònt af pa nos sera. Den lokual ku nos a skucha, nos a mira ku el a bisa eigenlijk maske tin seis versíkulo, tin seis kaminda den Beibel, aunke nan ta papia kontra di homoseksualismo ku lesbianismo ke konai, e di ami no ta kèr kiko ta bisa. Bo kome ne? Wak el sigui bisa bo. Esaki ta esaki ta e e punto fofelo mes, e di wak bo. E di, mi ta mand'é bek pa bo skucha, e di e hende mas ke ke purba òf mihó bisa e trata, e ta mira ke no por kambia. Dus si e ta si den e kaso aki si e ta un gay, e no por kambia. Skucha bon, skucha. To to grow to believe that there is something wrong with you that you can't fix. Ok. Dus tin algu malu ku bo den e kaso aki ta peka di homoseksualismo, ke el a papia di dje. Ok, pero e por ta otro kosnan tambe, so el a menshoné den e otro videonan otro konan tambe. Pero ok, e di bo a realisá ku bo no por fix e. Wak esaki, wak e skucha bon ki ta bien awo. And after all these years of prayer, you're convinced that God can't fix it either. Oire? Prayer, you're convinced that God can't fix it either. Ke men di, despues di hasi orashon tantu tempu, ba re, ba realisá ku Dios tampoko un por kambia bo. Ke men, ba purba, esei mi ta komprondé. Ora ku nos ta purba riba nos mes, bèrdat, sin Kristu nos un por nada. Ok, manera Pablo bisa den Filipenses kuater diestres, Tur kos mi por unda. Den Cristo Jesus. Juan capítulo diesinku versículo kuater i sinku ta bisa bo, Tanten, òf separá di mi, nada boso un por hasi. Kema e promé pida, mi ta, mi, mi, mi ta eens, mi por ta eens bèrdat, pero esaki sí ta bofelo. Skuch'é atrobe. And after all these years of prayer, you're convinced that God can't fix it either. Hm. A mir'é? Dus tur e tempu di orashon despues, Bo wòrdu konvensí ku Dios tampoko bo kambia bo. Awor, un ta manera manera Hudas a bisa e bèrdat? Ha? Manera e versíkulo? En wak ta dikon e no a kambia, lei wak. Ok. Dus ora bo wak den e versíkulo, wak e ta bisa, Hendenan impio. Ki nan hasi? Nan a sluip drenta sin ningun hende ripará. Ta hendenan impio nan ta, kendenan a kambia e grasia di nos Dios pa kiko? Dus awe nos ta mira, ok, ku nan a kambia e grasia di Dios pa libertinahe. Anto nan a sluip drenta meimei di nos. Ok, ke mei hòmber di, ke mei pastor a bisa gewoon, tene ki Dios tampoko bo kambia bo. Mas si bo hasi orashon, Dios, ke mei otro palabra, e sanger di Kristu no tin poder. Awor wak awor, bo ta puntra bo mes di unda e koe a sali? Ta berdad? Ban wak riba screen rapidamente pa nos por yega n'e parti nan. Laga nos wak, ok? Si net un par di rato pa nos por rond af. Wak ke ta bisa. Wak. Esaki ta un buki di Sabaskol di diesnuebe diestres. Ok? Aña diesnuebe diestres. Wak kiko nan tabata siña den e buki di Sabaskol aki. Esaki ta tempu ku Hermana White tabata na bida. Ok, wak awo. Ok, e link di bou bo me por busk'é. E ta bisa, Por su dogma sobre la Inmaculada Concepción de la Virgen María de la Iglesia Católica Romana, Da al Hijo de Dios en el encarnación es una naturaleza humana perfecta y, por lo tanto, lo separa de aquellos a quienes vino a salvar. Pero acabó. Esta negación de la unión perfecta de Cristo con los pecadores en carne de pecado abre el camino a una serie de mediadores subsidiarios cuyo deber es llevar al pecador a un contacto con su Salvador. Ban mira, dus e ta sali pone asina, den buki di Sabbatschool, temporada di Hermana White nan tabata na bida, pioneronan, ok, ku a keda, e lastunan a keda, nan tabata kere i konfia i presentá ku Kristu Hesus a tuma e naturalesa semehante na nos, manera Beibel ta siña, Pablo a splik'é bon kla. Anto Pablo tambe bisa pa e por a bira un sumo saserdote, e pa e por a sali na nos yudansa. No ta angelnan lo bin salba, sino ta nos. Kende otro palabra, Dios ta mus, Beibel ta mustra nos ku Dios a link, a vinkulá su mes komplet, el a meskla den hende pa e por a salba hende. El a bira 100% manera hende pa e por a salba nos. P'esei, Hebreonan kuater ta bisa ku nos por aserká e trono di Dios ku kiko? Ku konfiansa! Bo a mir'é? Nos por aserká dikon? Pasobra nos tin un sumo saserdote, Hebreonan kuater tres a te ku sinku, nos tin un sumo saserdote ku por kom, a manera di bisa ku no por kompadesé ku nos debilidatnan, sino unu ku a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku nos, pero no a peka. Den otro palabra, e por, eigenlijk a bisa den hebreo, e por kompadesé ku nos debilidatnan, pasobra el a pasa den dje, el a wòrdu tentá, i ta esei ta loke Iglesia Adventista tabata para semper p'e. Hermana White, ta esaki nan tabata siña te aki, den e buki di Sabbatschool, pero kiko a pasa? E ta bisa nos despues ku Ellen White a muri, Despues e ta bisa bo den aña diesnuebe diesinku, den un kantidat di kuarenta aña despues, esta den un generashon, ke pasa? Lidernan a a kambia e señansa aki despues. E Iglesia Katóliko a purba na bisa nos ku Kristu no por kompadesé di nos debilidatnan, pero sí komo saserdotenan katóliko, p'esei nos mester bai serka promé A E saserdotenan aki, anto nan ta bai dirigí nos na Kristu. P'esei mayoria di esnan ku terminá den estudio komo pastor den e lastu tempunan, vooral, ok, dus den e tempunan e bin ariba, nan a kuminsá siña ku nos no por vense den Kristu Hesus, nos no por haña viktoria riba piká, pero nos nan ta siña ku nos ta bai keda peka, peka, peka te ora Hesus bin. I asta ta tin ku a bisa ku den shelu nos lo sigui hasi piká. Dus a bai asina leu di bisa den kaminda Beibel bisa bo piká un ta drenta. Anto tin hende a para riba púlpito siña ku asta den shelu nos lo peka. Bo a mir'é? I otro ta siña ku nos no por haña viktoria, nos no por warda e mandamentunan di Dios. Kaminda Hesus mi a bisa den Juan 14, 15, Si bo stima mi, Warda mi mandamentunan. Promé Juan kapítulo sinku, versíkulo unu bai abou ta bisa nos, Si nos ta stima Dios, nos ta warda su mandamentunan, i su mandamentunan no ta pisá. Bo a mir'é? Anto el a bisa bo un Juan dos seis, Esun ku bisa ku e ta permanesí den mi, òf esun ku ta bisa ku e ta permanesé den dje, mester kana den mesun manera ku el a kana. Nos a mir'é ke men di fo'i djinan. E Iglesia Katóliko a penetrá ku su hendenan a filtra meimei di Iglesia Adventista tambe di shete dia i a bini ku e pensamentu di ku nos no por vense, den mesun forma ku nos a tende Andy MacDonald a prediká 40 añ den e iglesia ku e tabata òf iglesianan ku e tabata. Dus di e forma ei e pastor aki a venená Hopi hende ku e doktrina dje enemigu ku nos no por vense den Kristu Hesus, hasiendo e sanger di Kristu nada den bista di nos enemigu. Wak awo. Dus ora Elena White tabata na bida, esaki e tabata siña. Ora despues di 40 aña, nan a kambia e kos. Pues en kestion, Nos ta mira tur esaki ku enemigu no ke pa nos optené viktoria riba piká. Ta p'esei e pastor tabata siña. Nos, inkluso abo, ta e iglesia. Sea bo ta dikto òf nò, bo ta e iglesia. Sea bo ta mas katóliko ku e papa, bo ta e iglesia di Dios. Sea bo ta gèmbel òf bo ta gay òf straight òf loke sea ku bo ta, bo ta den e iglesia, bo ta e iglesia di Dios. Den otro palabra, p'esei el a bisa mas promé, no hasta bo bad behavior no por laga bo keda sin salba. Bo ta salba ku bo bad behavior. Ma mire? Ok. Dus akinan nos ta kòrda na 1957, mi ta bai tiki rápido, kaminda e buki aki a sali Question òf Pregunta sobre Doctrina, i esaki a trese, manera ta bisa kinan bo por les'é, e ta bisa perhaps no Perhaps no other book has aroused so much controversy in the history of the Seventh-day Adventist Church as the 1957 publication of, e ta bisa, The Seventh-day Adventist Answer Question on Doctrine. Bo por sigui les'é, bo por mira e website ei riba, bo por lesa henter e buki aki. Dus bo ta mira, e buki aki a bin kua tin motibu, e buki aki a bin pasobra nan kier a kambia òf nan a kambia eigenlijk, pasobra e iglesia, laat mi les'é akinan, pa bo mira, e ta bisa, La cuestión de mayoria importancia era si los adventistas, te bounan, Cartas a la Iglesia, página 16.1, ok, pa M.L. Andreasen, e ta bisa, la cuestión de mayoria of mayor importancia era si los adventistas podían ser considerados cristianos mientras mantienen punto de vista como la doctrina del santuario, los 2300 días, la fecha de 1844, el juicio de investigación y la obra expiatoria de Cristo en el santuario en el cielo desde 1844. Nuestros hombres expresaron el deseo regulares, una iglesia cristiana, no una secta. Ma mire, dus e hòmber aki finalmente a skibi, e tabatin problema ku e, no problema den sentido ku e tabata buska un problema, pero e tabata para pa e bèrdat. Ok, lokual Beibel ta para p'e, i tambe lokual e pionero i tambe e profeta di Dios tabata para p'e, el a mustra nan riba e asuntu aki i finalmente nan a kit'ele for di kaminda, anto el a skibi tambe e buki Cartas para òf Cartas a la Iglesia, bo por mir'ele tambe. Dus aki nan bo por resi storia. Les'é trankil, ok, bo ta haña tur historia di e hòmbernan aki, Leroy E. Froom, tambe W. E. Reed, R. Allen Anderson, nan tur a skibi buki, finalmente Rick a papia bèk kontra di esei, ok, nos ta mira tur esakinan, bo por lesa nan, ata e buki Cartas a la Iglesia Adventista, ok, bo por pausa i les'ele, ok, mi ta bai pasa tur, bo por lesa, esaki ta mas den pasado di nos iglesia. Tur e hòmbernan aki ku bo ta mira riba screen tambe, ok, anto finalmente e doktrina aki, bo ta mira e buki aki The Ministry ku nan a parti tambe na 1957, ok, e yama El Cristo Inmaculado, ok, dus nan a aseptá e doktrina trinitaria katóliko, ok, ku ta siña eigenlijk ku Hesus ku Maria no tabata tin piká, Maria tabata tin e naturalesa mesun kos ku Adam tabata tin promé ku piká, anto Hesus tambe e ora ei komo ku el a nanse di Maria di mesun supstansia ei i finalmente e tambe a nanse tambe ku e naturalesa promé ku Adam, e naturalesa ku Adam tabata tin promé ku piká. Anto esei finalmente ta kòrta i kibra e mensahe di tres angel i ta kibra e poder di evangelio pa Dios por salba nos, ah, ok, for di piká. Wak ta bisa nos. Ok, ban pa nos rònt af. Ok, i esakinan ta e fuente sin awa, Pedro ta bisa in 2 Pedro 2 17. Dikon? E niblina ta hibá dor di un tempestat pa kualnan e skuridat di mas profundo ta wòrdu reservá, a wòrdu reservá, pasobra ku palabranan arogante, manera e hòmbernan aki, i bano nan a tenta pa medio di deseonan karnal, pa medio di sensualidat, esnan ku apenas a skapa esnan ku ta biba den eror. Wòrdu ta bin? E ta permit, e ta primití nan libertat, miéntras ku nan mes ta esklabo di korupshon, pasobra dor di loke un hende ta wòrdu vensí, esta e palabra, dor di loke e hende ta wòrdu vensí, ki ta pasa kuné? Dor di esaki e ta wòrdu esklabisá tambe, pasobra si despues, awor ta bin, ku di a skapa e kontiminashon di e mundu pa medio di e konosementu di Señor i Salbador Jesucristo, nan bolbe wòrdu envolví den nan i wòrdu vensí. E último estado ta bira pió pa nan ku esun di promé. Pasobra, wòrdu bin, pasobra lo ta mihó, Pedro ta bisa, pa nan, si nan no for di, a bisa, pa nan no a konosé e kaminda di hustisia, ku despues di a konosé esaki, a bira for di e mandamentunan santu i a wòrdu, ku a wòrdu entregá na nan. Dus Pedro ta bisa, Wak, pa e hende ta den un estado kaminda ta den piká, ta mihó a keda ifó. Awor, alguno ta siña ku no, si bo ta adikto, ke tu bai? Bo ta iglesia di Dios. Sí, si bo ta den piká, bo ta iglesia di Dios. I es mas, bo no por vense ani bo orashonnan, pasobra ani Dios por yuda bo vense. Ta kesaki? P'esei Pablo ta bisa, Pedro ta bisa, nan ta ofresé libertat kaminda nan mes ta esklabo di piká. Awor, ora ku e spiritu, Mateo, bo por les'é trankil, pause. Beibel ta bisa nos den Mateo 12, 43 te 46, e ta bisa ora e spiritu pasa dor di e lugánan seku, e ta bolbe bin wek bèk den e kas i wak e bida si Dios no t'ei, i si Dios no t'ei ke ta yama shete otro mas malbado kuné. Enton e último estado lo ta pió manera Pedro tambe a bis'é. P'esei, komo ku. Carni, boso arma boso mes tambe, Bijbel bisa nos. Ke mesun propósito, no un otro propósito, mesun propósito, pasobra esun ku a sufri den carni a kibra ku piká pa e no biba mas e tempu ku a rest'é ainda den carni konforme e pashonnan di hende, sino kiko? Konforme boluntat. Bijbel ta kla, pasobra den pasado boso tabata a pasa basta tempu kaba, Pedro ta bisa, Ha? Kumpliendo ku e deseo di e paganonan, hibando un bida sensual, pashon, buracheria, paranda, fiesta i bebimentu, idolatria abominabel, i den tur esaki, nan ta keda sorprendí ku boso no ta kore huntu ku nan den e mesun deluvio di libertinahe. Te ta bin di grasia pa libertinahe. Título dje tema, Nan di nos no por vense. Wak awo. I nan ta kalumniá boso, ma nan lo duna kuenta na esun ku ta kla pa husga e bibu i E mortonan. Ke men wak Beibel ta kla, mi kerido famia. Dios a traha nos kiko? Den su imágen i semehansa, e ta bisa nos. Dus e ta bisa e ora ei, Dios a krea nos i tambe Pablo, wak kon Pablo ta pone akinanan den e kaso aki. E ta bisa, i boso biska, en Dios a traha nos den imágen, Beibel ta bisa nos, i boso kiko? Bisti e hende nobo ku a wòrdu renobá. Kon? Den un konosementu berdadero segun e imágen di esun ku a kre'é. I bida, wak e ta bisa, e bida di Kristu ta mustra kiko humanidat por hasi, hermano, e ta bisa akinan nan partisipá di e naturalesa divina, tur loke Hesus a haña for di Dios, nos tambe por haña. E bida ku Kristu ta biba den e mundu aki, hòmber a i muhé por bib'é, hermano bai ta bisa, dor di Su poder, klaro, lógikamente, i bou di kiko? Su instrukshon, den nan konflikto ku Satanas, nan por tin yudansa ku E tabata tin. Nan por ta mas ku vensedó dor di esun ku a stima nan i a yuda i a duna Su mes pa nan. Ke men di awe, Beibel ta kla. Bisando nos ku wak Hesus den mesun forma el a vense, nos tambe por. Wak ta bis'é rápidamente, Awor esun ku ta poderoso pa warda boso di trompeká, pa hasi boso para sin kulpa den presensia di su gloria ku gran alegria. P'esei, someté boso na Dios i risibí di risistí diabel, i e lo hui for di bo. Mesun kos ku diabel hui for di Kristu, awe e lo hui fo'i nos. Dios di e ta poderoso pa warda nos pa nos no kai. Ata e versíkulonan ei, Hesus a entregá Paus esaki. Les'é trankil, ok? Les'é trankil. Ban sigui wak e ta bisa nos akinanan. Kiko mas e ta bisa nos? E ta bisa nos e ora ei, Hesus a bin i a hasi e boluntat di e Tata, ok? Pablo ta sigui bisa, Pasobra si nos peka, sigui peka boluntariamente despues di a risibí e konosementu di bèrdat, no ta keda sakrifisio pa piká mas, anto sino un sierto espektativa teribel di wisio i e furia di un kandela ku lo kaba ku e atversarionan. Ke men di konsiderá? I awor mi tin ku bai rònt af, apesar ku mi no a kaba. E ta bisa nos, Señor, i konsiderá esun ku por soportá tal hostilidat di pekadónan kontra su mes, pa boso no kansa i pèrdè animá. Wak awor. Boso no a resistí ainda te na e punto di drama sanger den boso lucha kontra piká. Awor, i boso a lubidá i boso a lubidá e spèrtamentu ku a wòrdu dirigí na boso komo yunan. Mi yu, wak awor, no menospresiá disiplina di Señor, Ni desmayá ora ku e reprendé bo, pasobra esun ku Señor stima keda hasi disipliná. Suta tur yu ku e ta sirbi komo disiplina, boso tin ku soportá esaki. Dios ta trata boso manera ku yu, pasobra kual yu no ta risibí disiplina segun su tata? Ma si boso ta sin disiplina, di kual tur a bira partisipante e ora ei boso tur ta kiko? Yu djafó. Kinan nan Beibel ta kla. Mara nan, a, a, marka nan. Romano 8:37, Revelashon tur. Wak e ta bisa. Nos ta mas ku vensedó. Wak-i. Tu, esun ku vense. Ma highlight tur pa bo mira. Esun ku vense. Esun, ke men, Revelashon ta turna esun ku vense. Awor, algun ta siña ku nos no por vense. Kaminda Beibel ta kla kla di splika esun ku vense. Bendishoná sea Dios Tata di nos Señor Jesucristo kende bendishoná nos tur ku bendishon spiritual den lugarnan selestial den Cristo, meskos ku el a skohe nos den dje promé ku fundashon di mundu pa nos por ta santu i sin kulpa dilanti dje restu sobrá despues. Dus awoki, Beibel ta kla. Hermana White tambe ta kla den mustra nos ku ku apostasia bin gradualmente. Bo por les'é trankil. A Un nubia skur a a kubri Israel. Sieguedat i apostasia a a a bin riba nan. Dikon? Pasobra nan tabata tuma esaki gradualmente. Oké? Anto Dios ker a kit, Dios ker a yuda nan. Ok, and now in this fearful crisis in the presence of the adulterous priest and the apostate king they remained neutral. Awe Dios no ke pa nos keda neutral riba esakinan. Dios ke pa nos supla e tropet. Dios ke pa nos mustra e pueblo e di grita duru. No tene den. Halsa bo bos manera trompet i mustra mi pueblo nan transgresionnan i e kas di Jakob kiko? Nan pikánan. Supla e trompet na Sion. Laga e alarma zona riba mi seru santu. Laga tur habitante di tera tembla, pasobra e dia di Señor ta bin, siguramente e ta serka. I mi ta bula tur esakinan pa mi por yega na final, pa bo por mira awe kiko Dios ta bay bisa nos. Ok, dus Dios a duna nos poder pa nos vense. I no laga niun hende bisa nos ku nos no por, pero den Kristu Hesus, wak enemigu ke pa nos drumi den e koki. Pensa ku nos no por, pero awe Dios ta hasi un yamada na nos. I e yamada ku Dios ta bai hasi ta lo siguiente, wak ke ta bisa nos. Palabra final di Hesus, Bolbe, o yu hòmber infiel, Señor ta deklará. Dios ta yamando hòmber i muhé awe, Bolbe seka mi, return, bolbe, nos ku ta den backsliding position, nos ku ta infiel, Dios ta yama nos pa bolbe. Bolbe, o yunan infiel, i lo mi kura boso infidelidat. Esun ku mi ta stima, Dios ta bisa, ke ta hasi ku nos? Nos ta vense. Mientras ku nos ta skucha e músika aki, Renuévame, Dios ta yama nos. Tur loke tin den mi. Mester wòrdu kambiá, o Dios. Dios ta yama nos awe pa nos por entregá nos bidanan na Kristu Hesus. Si nos tambe tabata den e posishon, den un forma di infieldat na Dios, kisas nos a pensa ku nos no por vense, Kisas nos a sigui tras di lidernan tambe ku mes ta esklabo di piká, ku mes mester di liberashon. Awe Dios ta yama nan. nos, nos tur, komo pueblo di Dios, pa nos por ta vensedornan manera Beibel ta siña nos den e vários versíkulonan. Esun ku vense, Dios ta bisa nos awe, esun ku vense lo heredá, a, lo sinta huntu ku mi riba mi trono. A, esun ku vense, lo mi permitié, Beibel ta bisa nos, sinta huntu ku mi riba mi trono. Esun ku vense lo heredá e kosnan aki. A, ami lo ta, ami lo ta su Dios, Beibel ta bisa, i e lo ta mi yu. Esun ku vense lo wòrdu bistí ku paña blanku, i lo mi kita su nòmber for di e buki, lo mi no kita su nòmber for di buki di bida. Esun ku vense, Dios ta bisa, na dje lo mi duna e maná skondí. Esun ku vense i esun ku hasi mi boluntat te na fin, na dje lo mi duna outoridat riba e nashonnan, Hesus ta bisa. Esun ku vense lo no sufri daño. Vense lo mi lag'é kome di e palu di bida. I awe e pregunta ta, Lo bo ke kome di e palu di bida? Awe Dios ta yama nos pa nos por ta vensedornan ku Kristu Hesus. Esei e palabra final ta bisa nos. E palabra final bo ta permití e disiplina di Hesus, di libertat. Viktoria ta inalkansabel nan di, pero awe nos ta mas ku vensedor den Kristu Hesus. Awe, esun ku mi ta stima Hesus ta bisa, mi ta reprendé, disipliná. P'esei, sea ferviente i repentí. Nos ta bai ku un orashon ku nos ruman awe. Laga nos baha nos kabes referentemente miéntras ku nos ta bai pasa i e ruman ta bai hasi orashon aki pa Dios por yuda nos pa nos por ta vense. Danki nos ruman Steven, danki pa e mensahe papia na nos televidentenan. Danki pa tur lokual ku bo a papia a traves di nos Tata poderoso ku a usa bo tremendamente. Nos ta bai di un palabra di orashon pa nos por gradisí Señor. Tata di amor, un bia mas, Tata, nos ta gradisí bo pa lokual ku bo ta. Bo ta un Dios todopoderoso, bo ta un Dios ku a krea shelu i tera. Bo ta Dios di Abraham, Isak i Jakòb, Dios di ayera, awe i pa semper. Tata Santu, danki pa e mensahe Señor Dios papia atraves di bo sirbidor Tata. Tata Santu, tremendamente mensahe. Nos ke pidi bo Tata Santu na e momentunan aki i nos ta konvensí. No pidi so, nos ta konvensí ku e mensahe aki a drenta den kada kas. Señor Dios. Libertat i libertinahe. Señor, manera e palabranan mes, nan ta kasi mesko pero tin diferensia. Libertat, Tata, ta serka abo so, serka Cristo nos ta hañ'el, Señor Dios. Libertinahe ta lokual ku mundu ta ofresé, Señor Dios. P'esei danki ku bo a papia kla na nos pueblo skuchadó a traves di bo sirbidor, Tata Santu. Libertinahe ta lokual ku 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 nos ta gusta, nos ta anhelá, fiesta, kosnan ku ta pasa un be, ku no ta dura pa semper. Libertat, Tata Santu, manera bo a bisa, bo palabra ta bisa den Juan ocho, Keda mi kaminda bo a bisa bo disipelnan, keda den mi palabra, i boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Danki, Señor Dios, pa bo palabra papia na kada un di nos. Esei ta lokual ku bo a hasi tambe, Señor Dios, na e krus. pa nos libertat, Señor Dios, liber di piká, liber di envidia, egoismo, falsedat, tur eseinan, Señor Dios. Danki, Tata, nos no tin boka pa gradisí Bo, Señor Dios. Danki ku Bo ta papia na e pueblo skuchadó, Tata Santu, pa di manera ku nan por realisá. Pueblo skuchadó, danki ku bosan ta atento, ku bosan a bini pa skucha, ku bosan ta mira Dios papia atraves di nos ruman Steven tokante di lokual ku mundu ta ofresé, ku no ta dura pa semper. Tur loke ku mundu ta ofresé no ta dura pa semper, ruman. Siendo den Kristu Hesus nos tin bida. Bida na abundansia, bida eterna. Maske ku nos muri den Kristu Hesus, nos tin bida. Danki un bia mas, pueblo skuchadó, ku bos tan a permi, ku Dios a permití ku bos tan a skucha boso sirbidor, ku Dios ta usa pa papia na boso. Nos ta gradisí inmensamente Tata Santu pa tur lokual ku bo ta hasi pa kada un di nos, pasobra bo no ke pa niun hende bai pèrdí, pa tur gana bida eterna, Tata Santu. Danki un bia mas, Señor Dios. Nos ta gradisí i pidi den e dushi nòmber di bo Yu, kual ta Kristu Hesus, nos Señor i Salbador. Amèn. Mi rumannan, i nos ta yama kada un di boso danki ku boso por a join huntu ku nos. Bo kanal stima Ainda Tin Speransa riba YouTube, Facebook i tambe Cariflix i tambe online radio Ainda Tin Speransa ATS. I asina tambe nos kier a gradisi un i tur. Danki pa boso pasenshi. Danki ku boso por a skucha i permití Dios transformá nos kurason di mi i abo pa asina ei un dia muy serkano nos por biba kuné pa tur eternidat. Ku Dios benshoná bo den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ainda tin speransa, HDTV, pa grandi chikí, uni tur e bèrdat presente pa e pueblo di Kòrsou. Na bo kanal Ainda tin speransa, presentando mensahenan aktual, mensahenan p'e tempu aki, kosnan ku ta prepará bo pa e pronto binida di nos Señor Jesucristo. Até ta bin den gran gloria, pero e mensahe di e tres angel mester wòrdu proklamá pa tur por haña oportunidat pa salbashon. P'esei e trompèt ta wòrdu suplá, e mensahe ta bai pa uni tur, djaleu, djaserka, tur mester tende ku nos Señor Jesucristo ta bini den e nubianan di shelu ku gran gloria i poder, buskando tur esnan ku a spera riba dje, tur esnan ku a entregá nan bida na dje. P'esei awe, bo kanal ainda tin speransa ku e Bebe di e biña di e pashon di su Simplemente adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na nan man òf na nan frenta, e lo risibí e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su.